Духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги тутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕалааҕарыгар кэлэрбэр олох дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым. Хайдах эрэ миин бу уйулҕалааҕара бэйэтэ угуйан, ыҥыран, мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонун номерин сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр дии хайдах киһи этэ да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум. Үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алта күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотурумна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннэ кэлбит туохтарга спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологически даҕаны, физически даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Бу күн Боотурумна лааҕырыгар кэлэммин үрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын сүргэм көтөҕүллэн элбэх билиини ыламмын иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох туох диэххэ сөбүй? Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Эти-сини арыйын Эти-сини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка хоруйбутум как в раю диэбитим. Кырдьык даҕаны я в раю! Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох, үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор, саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста, бэйэҕит уйулҕаҕыт кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Балыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрү көрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Кырдьык маннык астык бастыҥ кыыс оҕо Тоҕо диэмэ тоҕо эн ыһаас тоҕо Сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин Бу диэммиккин Бэйэҕин искэр сэнэммиккин Арай сөбүлээбэтин диэбиккин Аргый арый арый дуу Кэлбэккин киллэрбэккэҕин Тугу билбиккин Эн миэхэ синэ биэрбэккин эбиккин Ону сэрэйэн да билбэккин Дьэ билэбэппин дьэ билбэппин Көҕүрэппэппин эппэппин Онньон эппэппин Үрүҥэ харата барыта бар буолан Саатыма киһибин дэнэҕин Манна маннык мигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Халыбаҕа былыбарбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүмэ барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан тутабын. Киһи көнөрө этин көрөн талар сатаммат Көлөгөн эритин мыынар ол тахтаабат Хайдахта бол диир диир Уол эн биһиккигэ бу биир суол Сырдыкпынан тол хараҕам бол Эйэхэ ананар бу киэҥ дол Чэрэ чэккэли чиҥник чиккэли Чэмэли чэлгийи чэйи чичийи О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Халыбаҕа былыбарбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохто уурдум болҕомто, Үтүөрүмэ көрүүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан тутабын. Наша жизнь как зебра, да? О, какие они вместе, а? Итинник устан кэллэби патта биһи. Вот это руки. саныыр. Онтон кырдьыга даҕаны барыбытын даҕаны онно күүппүттэрэ. Наша жизнь как зебра, да? О, какие у нас вместе. А? Итинник устан кэллэби патта биһи. Вот это руки. Үтүө киэһэнэн дорооболорун Үтүө киэһэнэн дорооболорун Дьэ, бүгүн ыам ыйдааҕы күн сардаҥата вебинарбыт иккис күнэ харчы туһунан кэпсэммэтэх кырдьык диэн. Аха, 185 киһи буоллубут, дорооболорун. Бастатан туран, аха, кэлэспиккитигэр махтал. Кырата кити техническэй өттүгэр тохтоон ыллым. Аа, тугу ыйытыахпын баҕарабын, хантан олороҕутуй диэммин сөп? Хантан истэ олороҕутуй? Хантан таҕыстыгытый? Билэн киирдигитий? Ити бастакытынан, иккиһинэн, бүгүн ити биллэриигэ эппитим курдук харчы туһунан наар кэпсэтиэхпит. Сөп, ол иһин дьарыккын, туох дьарыктааххыный, тугунан хаччылаһа сылдьаҕыный? Наймҥа үлэлиигин дуу, бизнестааххын дуу, самозанятай дуу, фриланскын дуу? Аха, Якутск, Якутск, Амма, Бүлүү, Ньурба куорат, Дьокуускай. Аха, куораттан Якутск тэрилтэҕэ Дьокуускай. Аха, ватсаптан билэн киирдим. Бүлүү, Якутск, Мэҥэ Хаҥалас тэрилтэ, Амма. Аха. Бэйэҕит ИП-лаах бэйэҕит салайааччы киһи баар да? Сетевой компания, Майа, Найым. Маннык диэн ыйытык. Бэйэҥ хаччыгынан билигин төһө дохуоккунан төһө астынаҕыный? Астынар буоллаххына плюста туруор, астыммат буоллаххына минуста туруор. Төһө бэйэн дохуоккар астынаҕыный, киирэр дохуоккар? Аха. Плюс, минус, баарбын, минус. Көрүөхпүт билигин минустар элбэх дуу, плюс элбэх дуу? Аха. Минус, минус, минус. Аха. Дьэ, ити туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит сөп. Тоҕо минуска сылдьабытый диэн уонна хайдах гынан плюска таххабытый диэн. Бүгүҥҥү күн сардаҥатын хаамыыта хайдах буоларый диэн. Харчы туһунан эппэтэх кырдьыктара диэн. Бастаан информацияны биэриэҕим буоларын курдук дии, үөрэммиппит курдук. Салгыы миэхэ дьарыктаммыт дьон санаата тахсыаҕа, ол кэнниттэн харчы дьиҥ тирэҕэ. Эппитим курдук, мин бу сайын улахан дьоҥҥо лааҕыр тэрийэбин. Бу лааҕыр үбү-харчыны үксэтии, элбэтии ол онно аналлаах буолуоҕа. Киһи хайдах гынан бу үбүн-харчытын хайдах үксэтэри, элбэтэри, онно ол онно мин уйулҕаһыт бу уйулҕа, психология онно туох оруоллааҕый диэн ити өттүгэр кэпсэтиэхпит. Салҕыы лааҕыр сыанатын этиэҕим уонна кимиэхэ харчытын үксэтэр шанс баарын туһунан бүтэһигэр ким харчытын кырдьык хатаан үксэтиэн сөп дуу, плюска таххар кыахтаах дуу, суох дуу диэммин итиннэ хайыахпыт. Үөһээ Бүлүү минус минус, ага. Дорообо Күөрэгэй, минус на минусе, ага. Руководитель, вот. Дьэ, ол иһин истэ киирдигит сөп. Мгм. Батта минуска баар буолан. Мин бэйэм эмиэ олох түһүү-таххы бөҕөтүн олохпор ааспытым. Ол оннук курдук оттон бастаан Дьокуускайга кэлэн бараммын, студенныы сылдьаммын, 16 ааспар бу инникитин көрөммүн Кырдьыга даҕаны биһиги дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕолордоохпут, олор улааттахтарына дьиэлээх-уоттаах буоллахпытына бары дьиэлэнэн-уоттанан олордохпутуна салҕыы сайдыы кэлииһи диэммин дьоммун кытары кэпсэтэммин 16 саастаах кыыс дьоммун кэпсэтэммин квартира ылабын. Санаан көрүн дии, 16 сааспар оннук толкуйдаан эт. Инникини стратегически толкуйдаан 17 сааспар уже квартиралаах этим Дьокуускай куоракка. Халҕыы бу дьиэм хаарбах дьиэ буолан хаалбыта, били оччолорго куорат оҕото буотах буоллаҕым дии, нэһилиэктэн кэлбиппин, Тааттабын бэйэм, Таатта Дэбдиргэтэ диэн кыра нэһилиэктэн сылдьабын. Онно төрөөбүтүм, онно улааппытым, эһээ эбээ оҕотобун. Сөп. Инньэ гынан, били оттон сүрдээҕин толкуйдаабытым, онно бу мин куораты билбэппин, инньэ гынан кимиэхэ эрэ көрдөрүөхпүн наада диэммин куоракка олорор аймахтарбын ыҥыраммын кинилэргэ көрдөрбүтүм. Бу дьиэни ылабын дуу, ылбаппын дуу диэммин, баһаалыста көрөн биэриэххит дуу, үчүгэй дьиэ дуу, куһаҕан диэммин. Сөп, инньэ гынаммын Ол дьоно көрөн баран, аа, бэт үчүгэй дьиэ благоустроеннай ыл диэннэр ылбыппыт бастакы этээс буолан кэлин төрдү ууга барбыта. Туох этэй, били суола үөһэ турар буолан, онтон наар хаар уута түһэр эбит, биһи була ылларбытыгар кыһын көрөбүт. Инньэ гынан хаас төбү халаан уутугар, хаар уутугар баран, кэлин хаҥа дьылга төрүт баллархаччы хаппыкынан сылдьаммын хаҥа дьыллыыр этим ол дьиэбэ. Ол оннук курдук холор киһи билбэт буолан сыыһаны-халтыны оҥорон кэбиһэн, аны бу дьиэм 10 сылы быһа ханна даҕаны атыыга барбакка, үппүт-харчыбыт суох буолан, 98 сыллаахха дефолт буолан хаалар. Инньэ гынан ол онно эмиэ кыһарыйтаран хайаан дьэ 10 сылы быһа бу дьиэҕэ олоробун. 12 сыл өссө точнай буоллахпына, 12 сыл олоробун. Эрэй бөҕөтө көрбүтүм. Араас дьиэни да куортамныы сылдьыбытым, кыттыһан да дьону кытары олоро сылдьыбытым, уопсай да дьиэҕэ олоро сылдьыбытым, чэ, сүрдээх эрэ бөтө көрбүтүм. Онтон бу дьиэни дьэ наконец-то атыылаан бараммын, ол хаччыбын аны улаатыннара оччолорго барыттан билэҕит, Прит мой дом диэн баара дии, ким Борисова Аграфена. Кинилэргэ хаччы уган бараммын, ол онтон хаччыбын нэһиилэ ылбытым олох. Сүрдээх элбэх киһи хаччыта ол онно хайаабытай умайбыта батта. Эп билигин ол ону билэр дьоннор баар буоллаххытына дии. Аны оччолорго били дэриэбинэ оҕото бу куоратка кэлэммин хаччыны тутта үөрэммэтэх буоламмын туохха этэй электричествоҕа наһаа элбэх иэскэ киирэн хаалбытым. Эп электричествоҕа ЖКХ өттүгэр игин. Дьэ ол откабын барытын хайдах быһаараммын сүрдээх элбэх билиини билбитим итини быһаарарбар. Эп онно өйбөр наар тута сылдьар этим. Мин куоракка чааһынай дьиэлэниэхпин баҕарабын диэн. Квартира буолбакка эрэ чааһынай дьиэ. Ол эрээри ол кэнниттэн дьэ таас дьыаламмын областной таһыгар Стадухин олоробун. Эп 8 сылы быһа ол онно олоробун. Икки хостоох таас дьиэни ыламмын, хаччыбын үксэтэммин, улаатыннараммын, дьэ онтон ол кэнниттэн, ол дьиэбин атылаан бараммын, дьэ биирдэ бу Залак оройуонугар икки этээстээх Чааһынай дьыалабын онно ол отукабар өссө офистанан хайаан кэҥээн улаатан бараммын 7 миллион иэскэ киирэммин ол дьиэбин атылааммын ол иэспин саппытым. Чэ ити курдук бэйэм харчыга сыһыаммын эттэххэ ол иһин харчыга түһүү-тахсыы бөҕөтө баар этэ ити кэпсээтэххинэ түргэн буолла. Дьэ оттон олоҕунан олорон көрдөххө итиннэ 20 сыл. Батта киһи 20 сыла барыта 20-тэн тахха сыл өссө олоҕу олоруум уонна харчыны кытары сыһыаным. Дьокуускай куорат сүрдээх элбэх телевидениеларга, телеканалларыгар барыларыгар үлэлээбитим. Били харчыны найымҥа сылдьаммын үлэлээн, онтон онно үлэлии сылдьаммын клиентура оҥостоммун, эбии дьарык оҥостоммун, бу светодиоднай экраннары Дьокуускайга аҕаламмын, Саха сиригэр аҕаламмын, онтон устунан ол светодиоднай экраннарга монополист буоламмын, Дьокуускай куоракка ити улахан мероприятиелар этигэн хомус буоллун, ыһыахтар буоллунар, олоҥхо ыһыаҕа буоллун, спартакиадалар араастар буоллун, үксүгүт кэнсиэрдэргэ ити туохтарга этэй, ырыаһыттар кэнсиэрдэригэр иҥ көрбүккүт буолуо, светодиоднай экран бөҕөтө турарын дии. Итилэри барытын ити мин хамсата үлэлэтэ сылдьыбытым. Ол оннук курдук кэм диэн тэрилтэлэнэн кэҥээн улаатан дии. Дьэ ол кэнниттэн улахан тэрилтэлэри кытары Сахатранснефтегаз буоллун, АЛРОСА буоллун, Алмаза Навара буоллун, биһиги Сахабыт сирин правительствота буоллун, олору кытары бу Дьокуускай куорат администрацията мэрията буоллун, олору кытары үлэлээммин, кинилэргэ киинэ, видео өттүгэр өҥөлөрү оҥороммун, чэ ол оннук тахсыбытым. Ол иһин билигин бизнескэ мин бу то опыттаахпын диэхпин баҕарабын. Элбэх киһини кытары үлэлээн, элбэх дьону кытары алтыһан, политиктар буоллун, ырыаһыттар буоллун, тэрилтэ халайааччылара буоллун, государство буоллун, сити тендердарынан, араастарынан онон-манан барытынан үлэлээбитим. Хөп граннарга даҕаны кыттаммын, бу Чурапчы көһөрүүтүн туһунан гран киинэтигэр онно эмиэ оруол оруоллаахпын, ону кытары үлэлэһэргэ ити киинэ күн сиригэр тахсарыгар ону таһынан президент гранын ыламмын бэйэм эмиэ бу документальнай киинэлэригин уһуларга үөрэнэн хайаан ити өттүн бары өттүнэн барытынан харчы утахтара ханан кэлэллэрин харчы өттүнэн барытын үөрэтэн хайаан хайдах гынан киһи бэйэтин олоҕун оҥосторуй диэҥҥэ дьэ сүрдээх элбэх билиини-көрүүнү олох уопутун ааспытын билигин ол отукабын дьэ үллэстэбин уонна хайдах бу 7 миллиоҥҥа иэскэ киирэн баран төттөрү онтон өрө тахсыахха сөбүй диэн. Хей, бу билигин мин Индонезияттан билбэт буоллаххытына, Индонезияттан, Балиттан эфирдыы олоробун. Бу маннык онлайн үлэлээммин, онлайн уйулҕа өттүгэр үлэлээммин, урбаанньыкпын диибин. 10 мөлүйүөнү оҥостоммун. Хеп, итиннэ барыта эмиэ киһи аттаран, былааннаан кэлэри. Ол иһин дьэ итиннэ хайдах үлэлиирбэх тоҕо таҥнары түһэбиний, тоҕо өрө таххабыный, тугу билбэт буолан таҥнары түспүппүн диэн бүүс-бүтүннүү барытын чинчийэммин, үөрэтэммин, харчы туһунан тугу элбэҕи билбэппит биһиэхэ мэһэйдии сылдьар эбитий диэн. Уонна тоҕо биһиги бу олохпут тупсан испэтий, байан-тайан испэппитий, тоҕо ити кэбитигэр харгыстары көрсөбүт диэҥҥэ. Ол онно эппиэттээрибин, ону кэпсээрибин бүгүн бу эфир оҥорорум ити кылгастык Аха, найм диэн бюджетка эрэ буолбатах. Найм диэн эһиги холобура ИП-га да үлэлиир буолуоххутун сөп. Найм диэн уопсайынан кимиэхэ эрэ үлэлиигит. Бэйэҕит салайааччы буолбаккаҕыт, бэйэҕит айааччы-тутааччы буолбаккаҕыт, ким, кимиэхэ эрэ үлэлии сылдьаҕыт сөп. Сөп. Салҕыы. Мин ипотека ылбыппын сатаан төлөөбөккө сылдьабын, билииттээхпин, ону хайдах гынабын? Аха. Билигин ол иһин бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ хайдах гынан киһи харчыга тоҕо бу манныкка тоҕо бу тоҕо сатаан ааҕыммакка эрэ холобура бу Мария диэһэп инбэлииттээх эрээри тоҕо ааҕыммакка эрэ ипотекаҕа киирэ тураҕытый игин диэн ити өттүгэр эппиттиэҕим истээрин аха Сөп, бастатан туран, хас биирдии киһи биһиги иитии, батта иитиибит. Иитии диэн тугуй диэн бары араас кэмҥэ иитиллибит дьоннор дии ким эрэ сааскытын хоруйун эрэ ким хас саастааҕа үксүн манна чэ түөрт бүөһөннөртөн тахха таххыбыттар киирээччилэр баҕар эдэрдэр эмиэ баар буолуоххут алтуоннарыттар эбэтэр баар буолуоххут сааскыт хаһый бу иитии өттүгэр сөп биһиги бары Хэбиэскэй кэм иитиилэрэ. Мин хэбиэскэй кэммин олох made in USSR. Батта пионер октябренок тугун ааһан. 33, 72. Олох олох хаамай хэвискэ хойуус тохтара. Ортото туох кэмнэрэ буолла дии? Сэрии кэминээҕи оҕолор биохонус ударнай стахановецтар оҕолоро. Хэттуоннаахтар. Биохоннаахтар бу туох кэмнэригэр? СССР төрдөн хэттэ, аха, анна биһиги биир кэммит. Дьэ бу сүрбэ хэттэлээхтэр эдэрдэр бааллар, кинилэргэ даҕаны иһин биир бу СССР эмиэ туга баар хэп, дьайыыта баар. Итини буллаҕына тоҕо диэн этэбин диэн. Биһиги хас биирдии киһи иитиибит, иитиибит. Ол кэмҥэ улаатар хэп. Ону бу билигин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ким баһалыста көрдөр эрэ. Алина ити видеону көрдөр эрэ. Билигин санаан көрүн хэп. Биһиги эмиэ ити кэмнэргэ бу эһэ курдук оҕо сааспытыттан иитиллибиппит, итэҕэйбиппит, иҥэриллибиппит, мэйиибитигэр олоро сылдьар дрессировкабыт. Син биир ол хааччахтарбыт олоро сылдьаллар. Мин холобура билигин бу омук таһыгар сырыттахпына син биир олох манна ол сири уларыппыппыттан дуу, дойдуну уларыппыппыттан дуу, этэргэ дылы таҥаһым уларыйбытыттан дуу мин уларыйан хаалбаппын. Син биир ол иҥэриилэр, ол иитии, ол итэҕэтии син биир олоро сылдьар. Сөп. Инньэ гынан, били төһөнөн атын дойдуга сылдьаҕын да соччонон көрөҕүн, төһө эн иитиин атыттартан уратытын. Оннук баар да сылдьан бэйэҕит эмиэ көрбүккүт буолуо дии. Мгм. Бэйэҕит даҕаны эмиэ итини билэр буолуохтааххыт батта. Ханна даҕаны сырыттаххына уларыйан хаалбаккын батта. Син биир ол иитиин, иҥэриин, итэҕэтиин сылдьар. Дии. Ньиэй, эһэни аһынным аҕай. Дьэ буот, биһиги бу эһэ курдуктарбыт. Биһиги бу эһэ курдуктарбыт бары. Тоҕо диэн Made in USSR ол сабыдыала, ол иҥэриитэ, ол итэҕэтиитэ олох олоро сылдьар. Итини биһиги өһүлэ иликпитинэ, оччолорго туох диэн этэй? Атыыһыттар, спекуляннар Атыылыыр диэн куһаҕан диэн. Бизнеһинэн дьарыктанар куһаҕан. Эн туохха үлэлиэхтээххин государство иннигэр. Хаччыга атыылыыр, хаччыга үлэлиир куһаҕан эн босхо көмөлөһүөхтээххин, босхо оҥоруохтааххын. Үөрэх, медицина барыта босхо буолуохтаах диэн. Ол иҥэриилэр билиҥҥи олоро сылдьаллар, ол иһин баччааҥҥа дылы тугуй? Харчы диэн хараҥа дии сылдьабыт. Харчы диэн албыннааһын дии сылдьабыт. Харчы диэн Туох диэн баарый өссө? Аһа, бүгүн ити эмиэ бөлөхтөргө ватсабынан биллэриибин ыытабын, ол онно инньэ диэн кэлэр. Харчыга хараҥарбаппын диэн. Хараҕар хаччы ыйаммыт быһылаах, кыбыллыбыт быһылаах диэн. Өссө туох диэн баарый? Аа, Маарыын бөлөххө баар этэ дии, хоруйсарга аа, албынныахпын баҕарбаппын атыылааммын диэн. Мгм. Оо, оруобуна диэн. Дьэ, өссө Өссө ханныктар баалларый? Суруйун эрэ, өссө ханныгы билэҕитий харчы туһунан? Ханнык куһаҕан, негативнай бу маннык иҥэриилэр баалларый, иитиилэр баалларый? Эйиэхэ ханныктар баалларый? Суруй. Бэйэҥ харчы туһунан ханнык негативнай иҥэриилэрдээххиний? Туохха итэҕэйэ сылдьаҕыный? Атыыһыттар сүүрүктэр диир этэ эһээм. Буот! Атыыһыттар сүүрүктэр. Хаччыга барыта сүүрүгүрдэн ылыахтара диэн. Мгм. Өссө ханнык баарый? Буот, харчыны өлөрөбүт диибит. Олох туох да имири эһэн кэбиһэбит, өлөрөн биһэбит харчыны. Өссө харчыга эрэ хамсыыр. Аха. Барытын босхо биэриэххэ диэн. Харчы кэлэрэ ыарахан. Өссө, өссө ханнык баарый? Харчыга охтубут. Аха. Имей 100 друзей, не имей 100 рублей. Вот, вообще харчыта суох буол диэн. Аха. Аха. Олох сатаан атыылаабаппа, оннук жилка суох тоҕо суоҕуй? Оннук иитии суох буолан. Атыыһыттар куһаҕаттар биһи оҕобутун куһаҕан оҥоруохпутун баҕарбаппыт, ол иһин атыылыырга үөрэппэппит диэн. Аха. Дьо элбэх харчыланнаххына дьон өһүрүө. Вот. Аха, кутталлаах, куттал. Ол иһин элбэх харчыланыма. Харчы уу курдук. Син биир тугуй, баран хаалыа. Аха, харчыга хараҥарбыт уу курдук. Харчы обот ымсыы диэн этиллэр. Всех денег не заработать. Вот, өссө. Аха, хараҕа харчы кыбыллыбыт. Аха. Хайдах эрэ эбит дии, өссө. Капиталистар куһаҕан дьон диэн этэ. Оннук. Америкалар куһаҕаттар, капиталистар куһаҕаттар, ядернай бомбалыахтара хайыахтара, онно барыта хаччы эрэннигэр хамсана сылдьаллар диэн. Быһа саҥарыахтара. Харчыланан да биир итиннэ киирэ биир ииҥҥэ киирэбит диэн дии. Аха, били туох диэний, өлүү смерть лучший уравнитель да, барытын тэҥнээн кэбиһиэҕэ диэн. Аха, атыылаары гыннаха харчым суох диэтилэр да аһына сыана түһэрэҕин. Аха. Жулик дьоно албынныыр. Буот. Тесноте да не в обиде, харчы иннигэр чугас дьонун уган биэрэр. Мгм. Көрөҕүт, төһөлөөх элбэх негативнай иҥэриини бу эһэ курдук биһиэхэ барыта тугуй хааччахтаан кэбиспиттэрий? Олох зоопарка эһэлэрин курдук. Бу билигин көрдөрбүт эһэбит курдук. Улахамсыйбыт дииллэр харчыланан. Бу отону улахамсыйымаарыгын хаччыны тугуй оҥоруоххун баҕарбаккын. Ол иһин бу киһи мэйиитигэр барыта ити олоро сылдьар. Сөп. Билигин аны өссө дириҥэтиэххэйин. Биһиэхэ түҥ былыргыттан сахаларга бу харчы үгэһэ диэн суох. Мин дьонум бу хаартыскаҕа көстөр баай оруоһуттар кыргыттара буолбатахтар. Мин дьонум оруоһуттартан сыдьааннара суох. Мин дьонум дьадаҥылар. Биһиэхэ барыбытыгар дьадаҥы буоламмыт, үгүс киһиэхэ. Билигин ким эмэтэ атыыһыт сыдьаана баар да манна. Үксүбүт ылан көрдөххө, кулуттар. Кулуттар, чаҕырдар, сүөһү көрөөччүлэр. Сүөһүнэн олорбуппут, сахалар. Атыынан буолбатах, аҕыйах атыыһыт баар. Баран Кытай сиринэн эргийэн кэлэллэр, хайыыллар, олох номоххо киирбит үһүйээҥҥэ киирбит баранна хоруоҥканы тугу атастаһан кэлэллэр батта дии сабы арааһа. Онтон үксүн буллаҕына ити Софронов Алампа кэпсээннэригэр курдук тугуй хаартыһыттар барахаттар тугуй баар суох хайаабыттарын иитэн таһаарбыттарын барытын киирэн биирдэ атылаан бара тукатын өссө үнтү сүүлүктэтэн арыгылаан ыһан-тоҕон туга да суох хаалан кэлээһин дии. Инньэ гынан тугуй бэйэтин куһаҕаммын дэниэн баҕарбат буолла. Оннук хайаабыт киһи, хаартылаабыт киһи кэлэн туох диэҕэй? Ээ, дьэ ол дьонно миигин албыннаатылар, хайаатылар, сүүлүктээтилэр, онно барыта туох албын көрдьүн дьоннор диэн. Инньэ гынан киһи бу харчыны өссө хараҥардан биэрэр. Оннук хамначчыттар тулаайах дьоннор. Мин эбэм тулаайах үс сааһыгар тулаайах хаалбыт дьоҥҥо иитиллибит. Маачаха ийэҕэ ыытыллыбыт. Эһэм буоллаҕына элбэх оҕолоох 16 оҕо. Элбэх оҕолоох ыалга. 16 оҕо ийэтэ эрдэ өлөн хаалар, дьонноро аҕата буотун эрдэ өлөр. Билигин ханаан көрүн, бу оннук үгэс суох, анна ону таһынан өссө бу кэмнэргэ тугуй үөрэхтээх да диэн киһин олох тарбахха баттанар. Үөрэхтээх дьоннорун ону даҕаны тугуй оҕолорун олох кыанар эрэ киһи бу туохтар кэлбиттэригэр дии сыыльнайдар кэлбиттэригэр онно үөрэттэрэ. Онтон бу чаҕырдарын, бу кулуттарын хантан тугу үөрэниэхтэрэй? Хайда эрэ гынан аһаабыт киһи диэн, бутугас сиэбит киһи диэн аһаан, таҥнан, отукаларын оҥосторго ол эрэ тугугар сылдьаллар, мөхсүүтүгэр сылдьаллар. Үлэлээн эрэ дьиэлэрин аны төрүт курдаттыы үрэ турар тугуй көмүлүөк оһох. Хатаан манна маһы хаһаамматтар, хайаабаттар, инньэ гынан олох барыта курдаттыы хайыы турар бириэмэлэрэ туохха барарый? Мастарын оҥостоллоругар уонна бүгүн аһыылларыгар. Инники тугу эмэтэ былаанныахтара да, суох. Эһиил хайдах эрэ гынан бу сайыҥҥы үктэннибит, сайылыкка үктэннибит диэн үөрүү, батта. Былааннааһын туһунан манна өйдөбүл даҕаны суох, аттарыы туһунан. Хайдах эрэ гынан сылы таххабыт киһи диэн. Мастара, отторо чугас эргининэн, онон оччолорго туох даҕаны инструмент, тэрил суох. Ол иһин манна сүрдээх улахан туох кэмнэрэ, кырыымчык кэмнэрэ. Туох кырыымчыгый? Ресурс кырыымчык. Ас, таҥас, туттар тэрил, харчы туһунан вообще харахтарыгар да көрбөтөхтөр. Инньэ араас барыта олох уурулла сылдьар. Инньэ гынан ресурс кырыымчык буолан, сэниэлэрэ тиийбэт буолан, эмп араас туһунан толкуй суох буолан, саамай судургута тугуй? Киһини кытары кэпсэтэргэ ресурсата суох киһи хайыыры биикэм ыгым сылдьар. Сылайбыт киһи биикэм уһун күнү быһа, уһун кыһыны быһа оһоҕу кытары этириктэспит киһи, оһоҕу кытары эттэспит киһи тугуй? Кыыһырымтаҕай. Ыгым сылдьар, биикэм. Онньо гынан оҕолоругар да буоллун, тас эйгэтигэр да буоллун хайдах сыһыаннаһарый? Ыгым сылдьар киһи бэйэҕитинэн билигин ылан көрүҥ эрэ, бэйэҕит ыгым сырыттаххытына хайдах сыһыаннаһаҕытый? Кыыһыран, бат ресурс себе ол иһин саамай судургутунан тугуй? Оҕону дьаһайаҕын, иитэр кэмҥэр саайан, охсон, кырбаан эбэтэр чаҕыра эмиэ оннук эбэтэр тугуй дьаһайаҕын, мөкү өттүн булан этэҕин, кыһыылаах өттүн этэҕин, бэйэҥ кыйаханыыгын таһаараҕын, мөлтөх киһинэн таһаараҕын эбэтэр тугуй дьаһайыы, бардьыгынааһын, кырыыс, кырбааһын итиннэ үөҕүү араас барыта батта. Ол иһин биһиэхэ бу хараҥа өттүбүт, өбүгэттэн кэлбиппит баар. Кини дьиэ иһинээҕи иитии буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тугуй бэриллэн иһэр. Ону биһиги сыаналаан көрбөккө, ырытан көрбөккө бу буолуохтаах диэммит нуорма курдук ылынаммыт тугуй оҕолорбутун же оннук же иһин биир урукку ресурсата тиийбэт, сэниэтэ тиийбэтэх киһи киэнин хатылааммыт, ол киэбинэн салҕыы иитэ сылдьааһын. Бэйэбит билбэккэбит тугуй ити иитиибит дрессировкабыт киэнэ иһин биир өтөн тахха турар батта киһи тугуй кыратык даҕаны тугу эрэ хайатаҕына бардьыгынааһын, дьаһайыы, үөҕүү, бэйэ-бэйэни кыйаханаһыы. Мгм. Вот ыгым сырыттахпа кими да кытары кэпсэппэппин, оннукпун. Вот. Ол иһин бу өбүгэ киэнэ син биир биһиэхэ эмиэ тугуй кэлэн турар. Салҕыы Сэбиэскэй кэмитиэт аны тиийэн кэлэбит. Ол кэмнэргэ ити эппитим курдук ити чаҕырдар кэмнэригэр кулут кэмигэр киһини аһатымаары этэбин ити сэниэ аһылык ас-таҥас былдьаһыга бат ресурс аҕыйах мал-сал аҕыйах инньэ гынан ол былдьаһыга буолан күүстээх киһи кыайар күүстээх киһи кыайар ким күүһүнэн өттөйбүт ол кыайар батта инньэ гынан уонна итиннэ тугуй то билигин тыыннаах буоламмыт тыыннаах буоллахпыт күүстээх дьоннор сыдьааннар олоробут биир өттүнэн ылан көрдөххө күүстээх буолан тыыннаах хааллыбыт мөлтөхтөр бары уже тугуй олохтон туораатахтара дии Ол иһин билигин ылан көрдөххө итиннэ үөрэҕи арааһы улаханнык тарҕатыы буолбакка эрэ ол ресурса былдьаһыгар буолан киһи киһини туттуута бар. Киһи киһини бэйэтин туһатыгар, бэйэтин выгодатыгар туһатыгар батта выгодатыгар туһаныы бар. Ол иһин улаханнык итиннэ үөрэх араас иһин тарҕатыахтарын баҕарбаттар, хайабаттар. Бу киһини судургутунан үөҕэн кэбистэхпинэ, дьаһайан кэбистэхпинэ кини оннук сүөһүнү көрө сылдьыа, үлэлии сылдьара быдан ордук. Оттон бу үлэһит хайаабатаҕына тугуй? Кини оннугар атын чаҕыр кэлиэҕэ, улаханнык онно эмтээһин, эмп-том да диэн суох. Дии хайдах эрэ гынан кини үлэлииригэр эрэ сөптөөх гына астаах-таҥастаах буоллаҕына ол киһини оннук илдьэ сылдьаллар. Эп онтон сэбиэскэй кэм кэлэн бу үгүс киһини кулуттааһынтан хайаабыта диибитий быыһаабыта батта үөрэх кэлэр дьон сэбиэскэй кэми уруйдууллар сайдыы кэлэр ону кытары индустриализация кэлэр эмискэ бу туох олороммут кулуттааһыҥҥа феодальнай туттулга олороммут эмискэ капитализмы өссө көтөммүт социализмҥа кэлэн хаалабыт Дии. Киһи икки ардыгар сыһыаны капитализм кини иккиһи икки ардыгар сыһыан олохтоһуута. Ол ону көтөммүт биһи социализмҥа кэлэн хаалабыт. Олох били идеальное общество да коммунизмҥа тиийиэхпит диэммит. Аха, ол баҕа санааҕа кэлэн хаалабыт. Манна буоллаҕына иитиигэ ханнык алҕастар баралларый? Бары тэҥнээһин. Барыбытын тугуй эмиэ биир халыып оҥоруу тэҥ. Дьыссаат эрдэхтэн оҕону дьыссаакка биэрэн баран дьыссаат эрдэхтэн сэбиэскэй кэм иннинэ оҕо дьыссаат диэн суох дьиэ кэргэн иһигэр иитэллэр оҕону бэйэ таһыгар. Онтон сэбиэскэй кэмтэн оҕону тугуй государствоҕа туттаран биһэн государство кутуйахтара диэн батта аха дьэ ол оннук тэҥнээһин кэлэр. Бу тэҥнээһин туох эмиэ барыстааҕый диэн. Туох табыгастаах дьонуй? Дьону эмиэ табыгастаах оҥороллор. Эмиэ дьигинэ манна ылан көрдөххө биир өттүнэн бу үөрэх индустриализация киирэрэ кимиэхэ барыстааҕый, кимиэхэ табыгастааҕый? Манна эмиэ үп-харчы өттүнэн киһини көҥүл оҥорор сыал да суох. Манна киһи киһини туохха иитэн таһааралларый? Государствоны тутар киһини. Кирпииччэлэр. Тэҥнээһин кэлэр. Барыта биир тэҥ, биир халып, биир тэҥ таҥас, биир тэҥ речевка, биир тэҥ саҥа, биир тэҥ олох штамповка. Бары оннуктарбыт батталан көрдөххө биир өттүнэн. Дии? Ким эрэ айар дьоҕурунан сайдыа дуу, ким эрэ атыны саҥаны киллэриэ дуу ити көҥүллэммэт. Эн атыннык таҥныа оһохтооххун, эн атыннык саҥарыа оһохтооххун, эн атыннык бу государство этэриттэн, дойду этэриттэн, учуутал этэриттэн, улахан киһи этэриттэн, халайааччы этэриттэн атыннык толкуйдуо оһохтооххун. Бары биир тэҥник толкуйдуохтаахпыт. Олох батта олох өрө таһан олоруохтаахпыт. Манна талар диэн суох. Бары биир кугас колготка, бары биир маҥан бантик. Мгм. Ол тэҥ дьонноро, тэбис-тэҥ. Ол иһин манна тугуй ким эрэ алҕас туох эрэ ордуктаах буоллаҕына, чорбохтоох буоллаҕына тугуй бэйэ-бэйэни кэтэһии-манаһыы, ымсыы, киһи хараҥа, куһаҕан хаачыстыбалары дьэ манна таххаллар. Уоруу, талааһын аны бу кэмҥэ барыта государствонан эрэ олоруу. Барыта государство эрэ туһугар. Уора-уора туох диэн баар этэ? Моой оттооһун диэн баар этэ. Өйдүүгүт? Моойбор оттуугун диэн. Дьоно ол моой оттообутун эмиэ кэлэннэр тугуй барытын олох кээмэйдииллэр төһөннө оттообутуй. Онно отукатын аҥарын государствоҕа ылаллар. Эбэтэр буоллаҕына чааһынайгар сүөһү араас эмиэ тутуу көҥүллэммэт. Паспорт диэни төрүт даҕаны бу биэс сылларга биирдэ дьоҥҥо киллэрбиттэр үгүс киһиэхэ. Онуоха дылы син биир кулуттар, син биир ол кулуттааһын ханна даҕаны сүппэтэҕэ туга эрэ уларыйан биэрбитэ, формата эрэ уларыйан биэрбитэ. Көҥүл диэн суоҕа. Ити кэмҥэ государствоҕа табыгастаах уроктары, государствоҕа табыгастаах үөрэхтэри биэрбиттэрэ. Бириэмэни барытын туохха анаабыттарай? Биирдик толкуйдуур дьону иитэн таһаарарга биир халыыпка. Вот, интернатка олорбутум. Мгм. Сөп. Ол иһин бу биһиги кулут өйбүт. Өссө даҕаны иһин биир ол өй ханна даҕаны сүппэккэ биһиэхэ сылдьар, иҥэриллэр. Билиҥҥи кэмҥэ тиийэн кэлэбит. Дьэ ол кэнниттэн эмискэ тугуй биһиэхэ аана арыйбыт курдук перестройка буолбута, аана арыйбыт курдук барыта тугуй ыһыллыы-тоҕуллуу, ким тугу гыныахтааҕын билбэт. Ким тугу хамсаныахтааҕын билбэт. Ити кэмнэргэ сүрдээх ыарахан кэмнэр аҕаламмыттара батта дии. 90 сылларга олох беспредел барыта ол ону ааспыппыт. Оннук босхо үлэлээһин. Төһөлөөх элбэх ити босхо өттүгэр ылан көрдөхпүтүнэ ордук айар дьоҕурдаах өттүлэригэр ылан көрдөххө ити киинэ артыыстара буоллун, ырыаһыттар буоллун, кып-кыра хаччыга кып-кыра хаччыга хаччыларын барытын тугуй оччолорго госфилармониялар араастар барытын ыла тураллар дии. Хэп, онтон дьэ бу билиҥҥи кэммитигэр тиийэн кэллэхпитинэ, биһиги билигин эмиэ ылан көрдөхпүтүнэ син биир онтон ырааппакка сылдьабыт. Билигин аны атын киһини атынынан тутуу, атынынан хаайыыгалыы. Син биир көҥүлү кимиэхэ да биэрбэттэр. Биһиги туохха сылдьабытый? Тугунан тутулла сылдьабытый? Аха, оннук послушных, безвольных дьону по линейке. Аха, оннук отун бэчээттээн бараллар этэ, хомойон аҕай кэлэр этэ. Оннук син биир. Билигин аны атын кулуттааһыны толкуйдааһын. Потребительскай кулуттааһын. Атыынан, ымсыырдан, малынан-салынан, таҥаһынан-сабынан, квартиранан, массыынанан, ипотеканан, онон кулуттааһын. Билигин эмиэ син биир бу кулут өйө ханна даҕаны барбакка сылдьар. Биһиги ол же ити клетка иһигэр иитиллибит эһэлэр курдуктарбыт син биир. Уларыйан эрэ биэрдэ. Эп, уонна билигин итинник көҥүл буолбакка эрэ ол клетка иһигэр сылдьар киһи. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэн табыгастаах. Маннык киһини дьаһайарга, маннык киһини кинини кытары кэпсэтэр наадата суох. Кинини кытары Хайыыр наадата оһох, сыһыаҥҥа киирэр наадата оһох. Киниэхэ дьаһайан кэбистин, кинини тардан биэрдим, манипуляциялаан биэрдим, бүттэ. Вот, ипотека кредит билигин өссө 30 сылга киирэн биэрэҕин. 30 сылга ол кулут өйбүт олоро сылдьар буолан. Малга-халга түһүү. Сөп. Ити тоҕо итиннигий диэн, тоҕо диэн бастатан туран көҥүл киһи выгодная оһох. Барыһа суох көҥүл киһи. Ол иһин оннук үөрэхтэр, билиилэр тарҕамматтар. Бастакытынан миэхэ итэҕэйэн киирэн үөрэммит Фатима Степанова бу кини хамаандата Global Trend-ҥа үлэлиир бэйэтэ бриллиантовай директор. Манна өссө этиэхпин баҕарабын, баҕарар буоллаххытына кини өҥөтүнэн, кини хамаандатыгар эмиэ киириэххитин сөп диэммин. Дьонно үс ый иһигэр туохха үөрэнэн, хайдах ханнык ситиһиилэри оҥордо диэммин. Бастатан туран психологияны кытары үлэлэһэн. Ол оннук курдук үөрэххэ киириэн иннинэ Фатима Степановна билиһиннэрдэхпинэ кини 54 саастаах Global Trend сетевой компания бриллиантовай директора Дьокуускай куораттан сылдьар, бэйэтэ Дьааҥыттан төрүттээх. Үөрэх иннинэ ыһыллыы, бииртэн биир сыалга көһө сылдьыы, бэйэни сэнэнии, бэйэттэн астыммат буолуу, хамаандам ыһыллаҕас, ыйдааҕы дохуотум 200 тыһыынча диэн. Эт, ой, эмиэ этэрим курдук, иһин биир оттон бары мэйтин ЮССРдарбыт эбискэ кэп иитиитэ. Үс ый дьарык үөрэх кэннэ, сааһыланыы, бэйэттэн астыныы, хамаандам түмсүүлээх буолла. Команданан бииргэ баран саҥа региону Иркутскай уобалаһы арыйдыбыт. Бу үлэ диэн биир эрэ сиргэ түмүллэн олорумуохха сөп эбит диэн. Саха сиринэн эрэ хайаан буолбакка эрэ атын регионнарга эмиэ таххыахха сөп эбит диэн. Салгыы активнай партнердар элбээтилэр. Бу барыта киһи бэйэтигэр эрэллээх эрэ буоллаҕына кэлэр. Киһи бэйэтин сэнэни аһарыттаҕына сатаан кэлбэт. Салгыы аҥардас бизнеһинэн ыйдааҕы дохуот билигин 350 тыһыынчаҕа таҕыста диэн. Фатима, үтүө киэһэ уонна бу кыттыспыккар, санааҕын үллэстэ тахсыбыккар, бар дьоҥҥо бэйэҥ холобургунан көрдөрөргөр махтанан туран, аһа звуккун холбоо, баһаалыста Фатиманы холбоон эрэ. Аһа, үтүө киэһэ. Күндү вебинар кыттааччылара, мин күн тыгыйык эппитин курдук сетевой компанияҕа үлэлиибин. Сетевой компанияҕа уопсайынан кэлбитим дьиҥинэ уонтан тахса сыл буолла. Онон син атын даҕаны компанияларга сылдьан опыт бөҕөллөөн, школа бөҕө ааһан, бу 5 сыллааҕыта Global Trend компанияҕа кэлбитим. Ол кэлэрбэр бастаан кыралаан маннык сааһылаан кэпсээтэхпинэ маннык буолар сөп. Мин наһаа күүскүлэйиири саҕалаабытым тоҕо диэтэххэ, ол 5 сыллааҕыта наһаа ыарахан финансовай балаһыанньаҕа сылдьар этим. Ол балаһыанньабыттан тахсыахпын наада этэ, дьиэлэниэхпин, уоттаныахпын наада этэ. Ол иһин просто хасса оһох түһүнэн мин үлэлээбитим кырдьыксы. Олох дьиҥнээхтик потом и кровью диэн үлэ дьонун этэһит. Таҥка курдук түүннэри-күнүстэри олох киэһэ тоҕуска уоҥҥа дьиэбэр кэлэр этим. Наһаа сылайан, олох на износ үлэлээбитим кырдьык. Үчүгэй доходка тахсыбыт. Аха, ол иннинэ эмиэ сетевой компанияларга үлэлээбитим буоламмын син опыттаах этим. Опыт навык бөҕө ыллаҕым диэн ол иһин элбээн, игиннээн эмиэ үчүгэй баайдык команда тутан үлэлээн киирэн барбытым Global Trend-ҥа. Но кырдьыктыы на износ үлэлээммин биир да отпуската да суох, хас да сылы быһа выходной да да суох диэбит курдук үлэлээн син ситиһиигэ тахсыбытым эп кыралаан ситиһиигэ тахсыбытым, статуһум бриллиантовый директорга тиийбитим, доходум чэ 200 тыһыынчаны ылар буолбутум ыйга. Ол гынан баран Испэрин биир саныыр этим хайдах даҕаны маннык буолар кыаҕа суох, хайдах киһи маннык постоянно на износ үлэлиэхтээҕий, постоянно маннык сынньаммакка күннэри-күнүстэри отпуска тоҕо үлэлиэхтээҕий, туох эрэ манна мин тугу эрэ мин билбэппин, тугу эрэ сыыһабын дии саныыр этим иһин биир сөп уонна постоянно бэйэбин көрдөн иһэдьэр этим. Ол курдук сырыттахпына Билигин Токтара Фатима ыйытыым эрэ көрөөччүлэрбиттэн кимиэхэ билигин итинник баарый? Кимиэхэ бу билигин Фатима кэпсиирин курдук на износ үлэлии сылдьарый? Харчы диэн, тэҥнэһэр үлэ диэн кимиэхэ оннук өйдөбүл баарый? Плюста туруорун. Ким оннук? Износка сылдьар билигин. Новикова Зоя хоруйа мин оннук үлэлээн кэлбитим диэн эмиэ. Аха. На износ үлэлээбитим кыдьыкты оло выходной оһо 2-3 сылы быһа оннук кыдьыбытым. Команда иһин туппутум, иһин активный дьоннордоммутум, иһин дохуокка тахсыбытым, ол гынан иһин биир миэхэ астыныы олох кэлбэт этэ. Тугум эрэ тиийбэт, туох эрэ итэҕэс курдук, тугу эрэ хатаабаппын диэн наар миигин маннык өйбүн, туох эрэ маннык сүүйэ сылдьар этэ постоянно иһэ. Ол курдук ырыттахпына, бу быйы былырыын буолар буоллаҕа дии, декабрь ыйга Арай WhatsApp-ка үбай сообщениелар кэлэн бардылар сөп, еще бай реклама кэлэн барда. Күн тыгыйык босхо вебинардары. Мин хаһан даҕаны ол иннинэ күн тыгыйыгы билбэт этим олох. Арай биирдэ ким эрэ эппитэ Индонезияҕа, Балига күн тыгыйык диэн чүөчэ баар диэбиттэрэ, билбэт былаан диэн үчүйдикчэ. Онно кини онно олорон эрэн наһаа онлайн үөрэхтэри ыытар үһү диэбиттэрин хайдах кулгааҥ истэн аһардан кэспитим уонна онон бүппүтэ. Онтон бу дьэ рекламалар тиийэн кэлбиттэригэр ээ бу кини эбит дии санаабытым сөп. Ой диэн мин дьэ биирдэ босхо үөрэҕин вебинарын киирэммин истибитим. Уонна сразу ол же киэһэ хайдара миэхэ маннык туох кэлбитэ. Бу баар олох просто бу быһыдьар эбит миэнэ мин маны эбиһээт олох билиэхпин наада диэммин хас даҕаны вебинарын инстаграмҥа киирэн көрбүтүм ютубугар киирэн көрбүтүм уонна били босхо вебинардара буолан киирэн барбыттарыгар мин онно барытын көтүппэккэбин эрэ истэммин олох мин манна эбиһээт үөрэниэхпин наада диэммин уже манна туох барбыта төлөбүрдээх үөрэхтэр рекламалара баран киирэн барбыта. Онно мин хаамай үрдүк сыаналаах индивидуальнай пакеты талбытым уонна ол үөрэнэргэ чопчу быһаарыныы ылбытым ол же киһи. Хассыныгар же күн тыгыйыкка бэйтигэр личкатыгар суруйаммын тахсыбытым. Мин олох эһиэхэҕэ улахан пакетынан киирэммин үөрэниэхпин наада. Бу миэхэ наадалаах эбиппин эбиттибиппин күн тыгыйык миигиттэн туох ылбыта, анкета толотторбута уонна аҕыйах хонугунан уже кэпсэппиппит, эппитэ. Аха, эн бассаҕын, эн үөрэниэххин сөп, мин эйигин кытта ылсабын диэбитэ. Инньэ гыммытыгар наһаа үөрбүтүм уонна уже февралиттан үөрэхпит саҕаланар диэбитигэр уже төлөбүрбүн төлөөн киирэн барбытым. Ол онтон сразу этим опыттаах киһини диэммин ити көрбүтүм, тоҕо диэн опыта суох дьону тустуох халбаппын. Аха. Аха, мин онно хайдара кыдьыктыы опытым баар этэ, навыктаахпын, опыт хайдах эрэ опыт игин баар уонна усын бэйэм эмиэ били үөрэнэрбин сөбүлүүбүн, обучаемайым буоламмын кини вебинардара миэхэ хайдара наһаа чугастык, наһаа үчүгэй киирэн барбыттара. Сразу өйдөөн иһин киирэн барбытым, бэйэм сыыһаларбын игин сөп. Мин манна чопчу үөрэниэхпин наада эбит диэммин, дьэ февраль ыйбын күүтээһин бөҕө буоллум. Февраль ыйым дьэ өөр да өр буолан баран киһи күүттэҕинэ туох барыта буолар дии. Ол курдук Кэлэн өр буолан билбэт. Февралым дьэ наһаа күүскэ тэтэрэ тигин доҕолуннан дьэ бэлэмнэнэн вебинарым хаҕаламмыта. Ол курдук бу мин самый улахан пакетка сылдьар буоламмын, били индивидуальное обучение сылдьар буоламмын, хас неделя ахсын по вторникам кини мин күн тыгыйы кытта 2 чааһы быһа олох индивидуальный консультация оҥорор миэхэ. Ол онно дьэ дьиҥнээх практическай үлэлэрбит, сүбэлээһин, амалааһын, үөрэтээһин барыта дьэ онно буолар сөп. Ол онно сылдьан мин наһаа элбэххэ үөрэнним диэхпин баҕарабын уонна дьиҥнээхтии билбэт, олох хаһан даҕаны били билбэтэх билиилэрбин мигин дьэ онно билэн киирэн барбытым уонна түргэн баайытык ылынан киирэн барбытым. Саамай секрета диэн холобура мин бэйэм били бизнесовай киһи буоларым быһыытынан бу үөрэххэ үөрэнэ сылдьаммын маны өйдөөбүтүм сөп. Киһи ис туруга көннөҕүнэ тас эйгэҥ барыта уларыйан киирэн барар эбит диэн. Ону самый-самый главный ону өйдөөбүтүм сөп. Ол иһин ис турукпун көннөрөрүнэн онно сразу ол же күнтэн ыла ылсыан киирэн барбытым. Хас киэһэ аайы практикалар оҥорор этим. Күн тыгыйык эппит практиканы инник гын, маннык гын, хом санааларгын суох гын, бэйэҕин буруйданаргын суох гын диэн ити иннэ үчүгэй практикалар бааллар. Ону таһынан төрөппүттэртэн кэлбит 12 хааччах диэн баар дии. Төрөппүттэртэн кэлбит хааччахтарбын эмиэ хайаан ыһыктан киирэн барбытым. Дьарыктанна. Билигин ровно эппит тохторбуту өбүгэттэн кэлбити, СССРтан кэлбити, олортон босхолоно. Олору дьарыктанан киирэн барбытым, инньэ гынаммын хайдах уже манна бастакы результаттар сразу киирэн барбыттара. Хаһан эрэ мин үөрэнэн баран биир сылыбы үөрэммитим кэннэ результаттар кэлиэх хайдара өр соҕус буолуо дии санаабытым мин сөп результаттарым кэлиэхтэрэ дии санаабытым. Хайдара бастакы же практика кэнниттэн уже маннык суолум арыллаан киирэн барбыт курдук буолбута. Уже маннык доходум даҕаны кыралаан хамсаан батта. Командам дьонноро хайдара активизируйса буолан киирэн барбыттара. Ол буолла киһи ис туругун били ыраастаатаҕын аайы киһи ис иһиттэн бэйэтэ сырдаан киирэн барар эбит. Ол сырдаан киирэн бардаххына, били дьонуҥ эйиэхэ били чугаһаан киирэн бараллар, дьон эйиэхэ били доверяйдыыр, дьон эйиэхэ били эрэнэр, дьон эйигин батыһар күүһэ улаатан кэлэр эбит. Ити наһаа дьиҥнээх эбит дии. Ол иһин быллаанна бу үөрэххэ үөрэнэммин, холобура, кини аан бастаан миигин маннык үөрэппитэ. Точка А оҥор диэбитэ. Точка А-ҕа эн билигин төһө дохуоттааххыный диэн. Мин онно 200 тыһыынча дохуоттаахпын диэбитим. Үс ыйынан майга төһө дохуокка тахсыаххын баҕараҕыный диэбитэ. Мин үс ыйынан майга 300 тыһыынча дохуокка тахсыахпын баҕарабын, ол эбэтэр 100 тыһыынчаны эбиэхпин баҕарабын диэбитим. Онтукабын билигин холобура үөрүүннэн этэбин, бу күн тыбыйыкка эмиэ эппитим. О, план я перевыполнила диибин сөп, холобура Аха, билиги билигин доходум холобура бу маайый бүтэ илик буоллаҕа дии уонна бу ааспыт нэдиэлэҕэ күн тыгыйытын кэсэпиппэр 375 диэбитим. Билигин холобура бу нэдиэлэ түмүгүнэн уже 400 405 курдук буолла. Аха, мин оччоҕуна өссө эргэ дааннай хоруйбуппун. 305 диэн. Да бүтэлик буоллаҕа дии батта. Ол иһин биһиэнэ нэдиэлэ ахсын кэлэ турар буолан, бу Global Train компания маркетинг оннук хамнаспыт нэдиэлэ аайы кэлэ турар, нэдиэлэ аайы кэлэ турар буолан, били дохуоппут ол курдук эбиллэн эбиллэн холобура билигин бирээминэ былааммын икки төгүл перевыполнила диэхпин баҕарабын сөп. Онно буллаана бу именно бу үөрэххэ сылдьаммын күн улаханнык махтанабын. Миэхэ наһаа үчүгэй бу суолу арыйан биэрбитигэр. Хэп, бу наһаа дьиҥнээх манна холобура хас биирдии билигин эһиги ким даҕаны быһаарыныыны ылына илик буоллаххытына быһаарыныыны ылына охсоҥҥут бэйэҕит ис туруккутунан үлэлэсиэн киирэн бардаххытына бизнес эрэ өттүгэр буолбакка олоххут барыта тосту уларыйан киирэн барыаҕа. Дьиэҕэ сыһыаҥҥыт, кэргэҥҥитин кытта сыһыаҥҥыт, оҕолоргутун кытта сыһыаҥҥыт, дьону кытта сыһыан, ол сайынан киһи олоҕун араас сферата барыта уларыйан киирэн барар эбит. Хэп, ол иһин Мин билигин даҕаны өссө үөрэнэрим өссө даҕаны иннибэр баар биир сыл үөрэниэхтээхпин. Улахан тарифка сылдьар Олох просто маннык предвкушение сылдьабын диибин сөп. Туох-туох уларыйыы буоларый олохпор бу бэйэм ис турукпун өссө даҕаны көннөрөн истэхпинэ өссө даҕаны результат кэлэн иһэ буоллар дии. Ол иһин билигин даҕаны ханыыһан иһим кычыкыланар диэбит курдук буола сылдьабын сөп. Наһаа үчүгэй. Уонна буоллаҕына холобура туох дииллэр дии Урукку өттүгэр ото бу билиҥҥи туохпун кытта маннык сравнение гынан ылар эбит буоллахпына, бирээминэ дьиэбэр кэлэн, киэһэ өттүгэр наһаа сылайан кэлэн, кэргэмминээн иккиэн ылсыбыппыт ол сетевойга, ол онно чэйдии олорон хаатар кэпсэтэр да кыахпыт суох буолааччы. Хаҥаппа суох чэйдээн баран утуйаалар этибит. Хаатар хаҥаран кэпсэтэр кыахпыт суохпуна, ол оннуку били туохханна износ билиһдьибит эбиппит. Онтон билигин булан наһаа улахан ситиһиим диэн тугуй дьиэтэххэ наһаа элбэх бириэмэлэнним. Просто элбэх бириэмэлэнним. Бириэмэ босхолонно. Бириэмэ хаска баҕарар утуйан туруохпун сөп. Хаска ханна баҕарар барыахпын сөп. Любой күн мин выходной бэйбэр оҥоруохпун сөп. Любой бириэмэҕэ ханна баҕарар сынньана барыахпын сөп. Урукку өттүгэр хараасыттан хара киэһэҥҥэ дылы олох быстал үлэлээбит эбит буоллахпына, бу именно бу уйулҕа үөрэҕэр үөрэнэммин, бу күн тыгыйыкка үөрэнэммин именно маннык үчүгэй результаттарга кэллим диэн холобура мин улахан махталбын тиэрдэбин сөп уонна дьоннору ыҥырабын бу үөрэххэ киирэн киирэҥҥит үөрэнэн бэйэҕит олоххутун тосту уларытыҥ һэп тоҕо диэтэххэ киһи ис туруга самое главное ис туруккутун уларытыаххытын наада эбит ийэ кута диэн буолар буоллаҕа дии ис туругуҥ иһин биир буоллаҕа диэбит да биһи ийэ куппут били бастаах эчиилээх буолан оҕо эрдэхпититтэн онтукабытын бэйэбит эмтэннэхпитинэ атын куттарбыт салгын куппут, били буор куппут, автоматом үчүгэй буолан киирэн бараллар эбит. Буор кут диэн киһи били этэ-иинэ буоллаҕа диэн батта. Эн ис туругун көннөҕүнэ доруобуйаҥ эмэ көнөн киирэн бар. Салгын кутуҥ били санааҥ санааҥ иин барытын уларыйан киирэн барар. Автоматом маннык уларыйан, ол иһин тас эйгэҥ киирэн бар. Буолар. Оннук. Махтал Фатима бу наһаа үтүө тылларгар. Онно салтыттан өссө үлэлиэхпит. Дьигинэ ылан көрдөхпүтүнэ дии олунньу кулун тутар муус устар ыам ыйа төрдүс ыйбыттыы үлэлээбиппит. Аха. Олунньу кулун тутар муус устар аха ыам ыйа төрдүс ыйбыт бүтэн эрэр. Аха өссө иннибитигэр аҕыс аҕыс ый бар, өссө аҕыс ый иһигэр өссө таххыахпыт. Аха, мен дьоҥҥо маннык сүбэлиэхпин баҕарабын, кып-кыратык сүбэ ама биэрэн ылыахпын. Холобура, бу үөрэххэ үөрэнэҕит вебинарга уонна ылбыт үөрэххитин, билиигитин сразу практикаҕа туһаныахха наада эбит. Сорох дьоннор холобура билии бөҕөтүн ылаллар ылаллар. Баран били практикаҕа туһамматтар, олохторугар боруобалаабаттар диэт, тэтэрээттэрин сабан кээһэмэ ууран кээһэллэр диэт. Бу манна билиини ыллыҥ даҕаны сразу хастыбыттан даҕаны сарсыҥҥытыттан уже туохха практикаҕа туһанан, олоххо киллэрэн, боруобалаан барытын оннук эрэ гыннахха киһи үчүгэй результакка кэлэр эбит диэн холобура мин бэйэм оннук туохха кэллим, санааҕа кэлэн олоробун. Сөп, ол иһин бу бүгүҥҥү вебинарга миэхэ тыл биэрбиккит иһин махтал. Бэйэм результаппын үөрэ-көтө кэпсээтим. Дьону ыҥырабын, бу вебе туохха үөрэхтэр Фатиманы олох туох этэй билем 5 с плюсом диэххэ. Туох үөрэнээччи мин олох эйин кытары үлэлиирбэр эми бэйэм астына-астына хайыбын, онно бу маннык результаттар оҥорго кырдьыга даҕаны эн тэҥинэн бэйэн хамсамматын эбитэ буоллар эмиэ бу маннык ситиһиигэ кэлиэ суоҕа этибит. Билии билиинэн, онтон өссө киһи хамсанар буоллаҕына чоҕунара киллэрэр. Тэҥ билиилэр бараллар. Уонна бу күн тыгыйга эппитин курдук хаҥа регион арыйдыбыт, командабытын кытта Иркутскай областка бараммыт күүскэ баайдылаан кэлбиппит. Ол онно бараммыт в основном ити улахан туох результат кэлбитэ. Ону таһынан биэс серебряный директор командабар таҕыста. Ол серебряный директордар бары бесплатное путешествие компанияттан ыланнар сынньана бараары сылдьаллар, үөрэн-көтөн сылдьаллар. Уонна кыһын хура күн тыгыйыктыыр 12 ключевой партнердаахпын диэн кэпсиир этим. Билигин буллаана уже разницабын көрөбүн постоянно. Билигин уже 18 ключевой партнердаммыт эбиппин. Алта киһи эбиллибит. Ол эбэтэр на бизнес дьарыктанар дьоннор. Холобура, результатын аһа биэрэр эбит кырдьык диэн бэйэм командабын баайы результаттарга кэлэн эрэбит дии саныыбын. Оннук. Ол иһин этэбин биир биир киһиттэн эйгэ саҕаланар диэн. Бу мээнэҕэ эмиэ серебряный директордар үөскээбэттэр. Тоҕо диэн бу салайааччылар Фатима эн эмиэ бэйэн сайдаҥҥын, кинилэри халкы эмиэ өрө анньарга, өрө тардарга онно бу билиинэн эмиэ үллэстэҥҥин дии. Эп инньэ гынан хас бу үөрэх-билии киһиэхэ суолу ииһэ арыйар уонна биир эрэ киһиэхэ арыйар буолбатах. Эһиги билигин бэйэҕит эмиэ бу Фатима курдук үөрэнэ киирдэххитинэ, эһиги эйгэҕит эмиэ маннык тэҥҥэ эһигини кытары сайдан барыаҕа. Бу үөрэх суолтата онно сылдьар. Биир эрэ киһини буолбакка эрэ бүтүн эйгэ дьиэ кэргэн кэргэнинэн билигин эмиэ халқы биир дьиэ кэргэни билиһиннэриэҕим, кинилэр эмиэ хайдалларын туһугар. Сөп, Фатима. Аха, көрсүөхпүт. Аха. Аха, махтал бу үллэстибиккэр. Аныгыскы өссө үллэстэбин, билиһиннэрэбин, аныгыскы кыттааччыбын. Билигин көрүн, бу публикуем результаты отборочного тестирования диэн. Хэп школа будущего лицеиста диэҥҥэ кини үөрэнээччитэ киирэн Арина үһүс отборочный тур прошла благодарю диэн төрөппүт олох астынан махтанан суруйар. Галина Константиновна, благодарим вас, что за 2,5 месяца вы подготовили нас к поступлению в ФТЛ. И вот в мае 2024 года мы поступили в пятый класс ФТЛ. Я сама педагог и знаю, что в успехе ученика заложен титанический труд педагога. Спасибо, что вы находите подход к каждому ребенку индивидуально. И Мия вас очень полюбила. На занятии мы бежали как на праздник диэн төрөппүттэр махталлара. Ол онно курдук сүрдээх элбэх махтал билигин ыла олорор репетиторствонан дьарыгырар 63 саастаах бэҕэһээҥҥи вебинарга ыйыппыттара киһи сатаан сааһыран баран уларыйар дуо диэн киһи сатаан сааһыран баран бу көнөр дуо, уларытар дуо, тупсарар дуо олоҕун диэҥҥэ ол онно дьэ эппиэт тиийэн кэллэ. Галина Батюшкина 63 саастаах бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх, Дьокуускай куоракка билигин математика репетиторынан үлэлиир. Үөрэххэ дьарыкка киириэн иннинэ кредит төлөбүрэ. Галина баһаалыста көһүн. Кредит төлөбүрэ соҕотох үлэлии сылдьааһын, үгүстүк сылайыы, ыйдааҕы дохода 50 уонна 70 тыһыынча икки ардыгар, Билигин бу үөрэх-дьарык кэнниттэн үс ый үөрэммитин кэннэ 600 тыһыынча солкуобайдаах кредиты сабан босхолонуу хайдаҕый, көрөөччүлэр? Уолбунаан тэҥҥэ үлэлээн хамнастаныы билигин дьиэ кэргэнинэн үлэ саҕаланна. Сэниэлэнии, холкутуйуу, ыйга 120 тыһыынча солкуобай дохуоттаныы икки бүк дохуотун үрдэтии, төрөппүттэр махталлара оҕолор билиилэрин түмүгүттэн үөрүү, санаторийга сынньалаҥ, дьиэбин ремоннанаары оҥостуу диэн дьэ сүрдээх киэҥ-куоҥ былааннар Галинаны холбоон. Үтүө киэһэнэн буоллун көрөөччүлэргэ уонна күн тыгыйыкка барыларыгар үтүө киэһэ буоллун вебинар көрөөччүлэригэр саҥа истээччилэригэр. Аха. Ити Фатима олох этиэхтээх тылбын барытын этэн бистэ. Сөбүлэһэбин эрэ диигин да. Этэн кутан бистэ, онон мин саҥата уох. Этерим да суох курдук буолан хаалла. Начо выступайдаата. Мин буоллааннаттан кыра буолла миэнэ бэйэм бэйэбэр үлэлиибин, репетитордыыбын. Мин репетиторым Бастаан кэпсээ хайдах миигин билэн кэлбиккини хантан билэн кэлбиккини? Аан бастаан буоллаана мин хантан истибиппиний диэсэп. Мин буоллаана дьүөгэм былырыын Балига бара сылдьыбыта сынньана. Специально эти күн тыгыйыктыын били индивидуальный көрсүһүү то хайдах туһунньаныы диэн темаҕа сылдьыбытса. Кини буоллаана кини Бүлүү мин бэйэм буолла эдьигээммин. Мин бэйэм эдьигээммин просто Бүлүү педучилищетын бүтэрбитим аан бастаан. Онно Бүлүүгэ үөрэммит ол дьүөгэм ол бараһарыттаҕа типа лига. Ол кини дьэ кэпсээбитэ. Оннук күн тыгыйык баар маннык туох диэбитэ. Ол иһин киирэммин Ютубка ти босхо вебинардары көрөр буолбутум ол кэннэ. Аатын этим дии Лариса, Лариса буоллаҕына миигин икки нэдиэлэ Балига сылдьыбыта, былырыын Балига дьон аҕаларбар, ол онно икки нэдиэлэни быһа дьэ манна дьарыктаммыппыт. Наһаа үчүгэй Ону билэр киһи мээнэ киирбэт буоллаа дии итинник дьон рекомендациятынан ордук эбит диэн сөп. Ааһа. Кини этэн ити мин күн тыгыйыгы буламмын үөрэнним. Ону үөрэхпин былаһырааз аҕалаабатаҕым киһи бастаан маннык хайыыр дии миэхэ түбэһиэ дуу түбэһимиэ дуу диэн ол иһин бу маннык босхо вебинардар буолаллара наһаа үчүгэй эбит мин онтон саҕалаабытым аан бастаан көрөммүн. Аха вебинардары көрөммүн дэлби астыммытым ол иһин Ити хаччылаах үөрэххэ киирэммин бизнес психологията диэн үс ыйдаах үөрэххэ киирэн үөрэммитим. Ол онтугайбын кэмсиммэппин, миэхэ буоллаҕына уже былырыын буоллаҕына мин ити квартира ылынарбар хаччы тиийбэккэ 600 тыһыынча иэс ылан турардаахпын сөп. Ону буоллаҕына мин чааһын үлэлээбитим ыраатта, ол иһин пенсиям олох кыра, 19 эрэ тыһыынча диэбит курдук. Ону буоллаҕына ол бile бэйэм репетитордыыр эрэ дьэ оскуолаттан эрдэ барбытым тоҕо диэтэххинэ оҕо миигин чааста ыалдьар этэ больничнайга ким даҕаны үлэттэн ыыппат ол иһин чаасын үлэлээбитим ыраатта оннук бэйэм бэйэбэр ити курдук үлэлии үөрэнэн хааллым. Ол гынан ол иһин билиҥҥээҥҥэ дылы бу опыт бөҕө буоллаа дии. Аны туран буолла мин идэм начальник класс учуутала. Ону буоллаҕына математиканы, нуучча тылы ааҕыыны иһин барытын үөрэтэр этим. Онтон кэнники толкуйдаан көрдүм маннык маннык буолла билин объять необъятное үлэ буолар буоллаа дии наһаа элбэх. Ол иһин буолла мин ордук сөбүлүүр эбиппин уонна ордук математикаҕа маннык результатым үчүгэйдэр эбит диэммин кэнники маннык узкая специализация маннык киэҥҥэ барар куһаҕан диэн сүбэлиибин дьоҥҥо миэхэ киһи маннык тугу барытын билбэккин буоллаа дии эн туохха эрэ сиирнэҥҥэ холор начальный класс учуутала биирэ биирэ нуучча тыла учууталга оҕо түбэстэҕинэ нуучча тылыгар сильнай буолар оттон математика түбэстэххинэ математика барытын билбэккин ол иһин мин Именно математиканы таламмын билигин первайтан бэһискэ дылы оҕолору ити именно туохтаах оҕолору ыламмын дьарыктыыбын. Математика оҕус оҕолору физико-техническэй лицейга, ЕГЛ-га, РЛИ-га киллэртиибин. Онно экзамеҥҥа бэлэмниибин. Ол быыһыгар сайын подготовка школе диэн дьыалаттаан эрэбин. Ити күн тыгыйык сүбэлээбитинэн сайын биһиэнэ сезонный үлэ буолла дии. Сайын үлэбит почти билигин уже үөрэх дьыла бүттэ. Үлэ оһох диэбит курдук буолла. Ол иһин буолла аһаҥа биллэрии биэрбитим подготовка школе диэн. Онно эмиэ оҕолор кэлэн эрэллэр. Сөп. Онно ди бу рекламабын иҥин дэлби бу хайдах киллэрэрбин иһин күн тыгыйык сүбэлээн биэрэн барытын онтуойбун иһин уган хайаан дьоннор син адьахай обращайся гынан эрэллэр. Сөп. Аха. Мин буоллаҕына бу үөрэххэ тугу ылынным диэн биир бэйэбэр сөп. Холобур биһи мин куоракка олоробун, Дьокуускай куоракка. Куорат олоҕо олох тэтимэ түргэн. Биирдэ сарсыарда, биирдэ киэһэ буолан хаалар, тугу эрэ былааммалаабыккын суругар успейдаабаккын, хайаабаккын. Ону бу үөрэххэ киирэммин ити 12 тирэх диэни биллим. Сөп. Ол 12 тирэхтэн үксүлэрин билэр эбиппин гынан баран ити саамай мин онно ити Фатима эппитин курдук бэйэни билии, истинии, итини олох биһи куорат тэтимэ буолан ааһан иһэр, тугу эрэ били толкуйдаабыккын барыта үрдүнэн-аннынан диэбит курдук дии. Бэйэни истиммэппит, бэйэ тугун билбэккин, холобурун эйиэхэ лично туох наадатын ону билиэхтээххин буоллаа дии. Ол үөрэххэ киирэн мин итини бэйэбин кэтэнэн истинэр буоламмын кэнники ити үлэбин сөбүлүүбүн гынан баран киһи оҕотоҕун үлэлэтэн дэлби сылайар, хайыыр ити Фатима эппитин курдук илистэр. Киһи как белка в колесе куруук сылдьыбат, онтуҥ барыта доруобуйаҕар дьайар, хайыыр, ол иһин буоллаҕына үлэ үлэнэн, хаччы хаччынан киһи син биир сынньаныахтаах диэн. Онон биир күн өрөбүллэнним, а так киһи чаасына үлэлээтэҕинэ олох тохтообокко үлэлиигин. Били хайда эрэ по инерции баран хаалаҕын. Дьоннор оҕолор ыыталлар өрөбүлгэ, холобур оҕолорун аҕалаһатыыллар. Онно өрөбүлгэ эмиэ үөрэтэр этим. Урут, билигин буолла уже бэйэбин көрүнэммин, субуотаҕа даже хороҕор аҕыйах оҕону ылабын, өрөбүлгэ обязательно сынньанабын. Инньэ гынан арыый сынньалаҥ буолла уонна уолум былырын үөрэҕи бүтэрэн кинини эмиэ кытыннаран эрэбин. Кини кыра эрдэҕиттэн истэ сылдьан миигин репетиторбынаар дьиэбэр аҕалан үөрэтэллэр. Потому что буола урут дьиэлэринэн сылдьартым, дьиэлэринэн сырыттаххына буола хаччыламмаккын. Аны буоллааны бу күн тугу үөрэҕэр киирэммин мин тугу биллим диэ. А точка диэ. Ити Фатима эппитин курдук, любой киһиэхэ туох эрэ проблемалаах буолан үөрэххэ киирэҕин буолла дии, туох эрэ кыһалҕалаах буолан. Мин бастакы кыһалҕам диэн ити кредиттэн хайдах босхолонор диэн. Миэхэ холобурун 19 тыһыынча пенсиялаахпын уонна үлэм буоллаҕына оҕолор кэлэллэриттэн зависит дии да. Ол иһин буолла 600 тыһыынча улахан хаччы миэхэ хайдах гынан бу төлөбүртэн төлүү аны буолла 2028-ка дылы диэн төлүөхтээх этим бу хаччыбын. Ону буоллаҕына мин аны оннук ылынаммын миин барыта испиисэктээбиттэр этэ туохха бааҥҥа уонна 28 сылганы төлүүгүн диэн бараннар миэхэ кумаахы бөҕө туттардылар. Ону дьэ төлөөрү сырыттым сөп. Онно арай үөрэххэ киирбитим дьэ оннук сылдьарым сыыһа эбит диэн өйдөөтүм. Тоҕо диэтэххинэ кыраан уута аһыллыбытын курдук ол хаччы онно бырыһыаннаан каапайдаан ол 600 мөлүйүөнтэ таххар буолла ол хас 5 сыл тухары дии. Ону ээ чэ пенсиям барар онно улахан эбит диэмин төлөөрү аан бастаан быһайын ремоннаныахтаах этим. Дьиэбэр ремоннаныахтаах хаччыбын мунньа сылдьыбыппын отуйбун сабан биһиҥ диэбиттэригэр ону истэммин хата дии кредиппин сабаммын хайда эрэ сүгэһэрим чэпчээн олох наһаа туохтааммын хайда эрэ сүгэһэрдээх сылдьар киһи буолла. Хин кредит диэн сүгэһэр буолла еще как да. Күн айы ону ый аайы аны ый түргэнник бүтэрэ ый аайы кредитим төлөбүрэ кэлэн иһэр, кэлэн иһэр. Аны туу ол үрдүгэр өссө төлөбүрдэр элбэхтэр бо ЖКХ да онтуҥ мантыҥ элбэх бо дии. Аха, ол иһин буоллаҕына ити чэпчээммин быйыл дьэ санаторийга эҥэ сынньана бараарыйдьым. Аны бу от ыйыгар. Сынньамматаҕым ыраатта, инньэ гынаммын олох күн тыгыйыкка махталым улахан. А точкам диэн ол кредитпин сабыы этэ. Аны буоллаҕына Б точкам диэн буоллаҕына туох диэн хамнаспын үрдэтии диэн. Ото ити бэйэҥ үлэҕин үчүгэйдик сааһылаан хайаатаххына ити үөрэххэ эмиэ холобурун үөрэх үөрэҕинэн гынан баран элбэх киһи үөрэнэр гынан баран туохха тахсар киһи элбэх холобур ити Фатима наһаа үчүгэйдик ситиһиилэммиттэн мин эмиэ аараттан үөрдүм. Итиннэн киһи бэйэтин эмиэ туга маннык былааннаныы диэн баар дии. Сарсыарда обычно мин тураммын туохтуубун, былааннанабын бүгүн күннээххэ тугу гыныахтаахпын диэн. Даже маҕаһыыҥҥа барарбар былааннанабын мин сөп. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына маннык диэн баар дии, куоракка особенно. Маҕаһыыҥҥа киирдиҥ, былаана суох киирдиҥ даҕаны киһи хараҕа халтарыйар, барыта туох барыта үчүгэй баар курдук уонна былаана суох били чүөчэ подруган тугу эрэ ыллаҕына эн эмиэ ону ымсыыран ылынан биһэн лишние расходы, һэ? Ол ону көрүнүөххэ наада. Эмоционально киһи ылан кэбиһэр. Ылан кэбиһэр, былаана суох. Ол иһин онтон тутуллаары ити үөрэххэ үөрэппиттэриттэн хайаама мин анныннык кумаахылаах сылдьар буоллум. Кыракый кумаахыга суруйабын, тугу атыылаһарбын ылабын уонна бүттэ. Наадата суоҕу тугу да хайаабаппын. Оччоҕуна киһи аттаран ыйга холобурун лишний расходтарым аччаан тураллар билигин. Урут буоллаҕына, мээнэ буоллаҕына, били былааны суох киирэн баран, ээ, маны ылан биһиэм диэн оннук буолбат эбит сөп. Оччоҕуна кыраны даҕаны киһи маннык ааҕынар буоллаҕына, оччоҕуна бэйэҕин бэйэҥ экономиялааҥын. Уонна саамай урууну, хаччы уурунуута диэн миэхэ уруккаттан баар этэ, устудьуон хаҕабыттан. Устудьуон холобур Бүлүүгэ үөрэнэ сырдахпына повышенный стипендияҕа үөрэнэр этим даже, онно сылдьаммын аҕыйах хаччы уурунар этим. Повышенный стипендия диэн барахсаттар биэһэн алта холкуой. Ону элбэх оҕолоох буоламмыт биһиги интернакка босхо аһаталлар этэ. Ол иһин ол хаччыбын уурунааччы буолааччыбыт. Онтун буолла тоҕо оннук буолар эбитий диye. Тоҕо диэтэххинэ сэбиэскэй киһи биһиги аҕыс бииргэ төрөөбүттэр этибит. Онно буола наар тугу эрэ ылаары гыннахына хаччы суох диэн буолар дии. Хаччы суох. Хата ол эмиэ үчүгэй эбит. Ол били төбөҕөр хаалан хаалар эбит. Ону хаччы муспатаххына эйэ ким да халлаанта хаччы биэрбэт, ким да хайаабат. Ол иһин оннук гына хайда эрэ ууруна үөрэммит эбиппит. Онтукайыҥ буоллаҕына үөрүйэх Аха. Хорошо, Галина, бириэмэбитин хайыахха. Уонна бу туох диэн медитация диэн баар эбит сөп. Ити ис турук диэн хайдах ыраастаныы диэн. Холобурун оҕо хаастан кэлэн ийэҕэ хомотуу, төрөппүттэргэ хомотуу иһин бир любой киһиэхэ баар сөп. Кистэлэҥ буолбатах. Онно ити мин билбэт эбиппин, ону ола хайдах ыраастанары билэммин, ис туохпун ыраастанаммын наһаа чэпчээтим. Күн тыгыйыкка үлэһин улахан махталбын тириэрдэбин бу үөрэниигэ. Уонна оттон 27 буолан бары киирбит дьоннор бары үөрэнэн бүтэрдибит уонна инникитин да биссе туруохпут. Кэлбит туох истибит туохтаахтарга барыларыгар махтал уонна ситиһиилэри үөрэххэ киирэн үөрэниҥ наһаа туһалаах үөрэх. Махтал истибиккитигэр. Галина, үллэстибиккэр махтал. Дьэ, иһиттигит, үөрэммит, дьарыктаммыт дьоннор ол оннук курдук Боровна Галина эппитин курдук 12 тирэҕи билэммин сааһыланным диэн. Бу сайын мин биир эрэ соҕотох лааҕыр оҥоробун. От ыйын 22 күнүттэн 28 күннэригэр дылы. Саамай сайын сатыылаан турар кэмигэр, сөтүө кэмигэр, сылаас кэмнэргэ. Хаҥаласка, Булгунньахтаахха Дьокуускай куораттан баара-суоҕа балтараа икки чаас айаннаах, онно асфальт суоллаах наһаа үчүгэй кэрэ айылҕалаах Буотама утары, Тукулааннар утары Ленскэй Столбыттан чугас, Лена очуостарыттан чугас, Берег Легенды диэн Хаҥалас Булгунньахтаах сиригэр онно лааҕыр арыйабын сэттэ күннээх олох илэ бэйэбин кытары бу кыргыттар өссө үс ый устата нэдиэлэҕэ биирдии уруок этэ. Бу маннык зумунан быһа эфиринэн олороммут дьарыктаммыппыт киэһэтин биирдии иккилии чаас үөрэхтэр уроктар. Онтон билигин санаан кэбиһин, сэттэ күн устата 24 на 7 олох миигин кыбына сылдьаҥҥын бииргэ хонон өрөөн тура турабыт. Олох сарсыардаттан туруохпутуттан киэһэ утуйуохпутугар дылы үбү-харчыны хайдах үксэтэри ону дьарыктаныахпыт. Хайдаҕый? Сөп. Аһа, баҕарар эрэ 50 тыһыынчам суох буоллаҕына санаммат эбиппин. Оннук. Ол иһин бу 50 тыһыынчаны оҥорор иликтэр эппиэтинэскэ бастаан үөрэнин, ис туруккутун кытары үлэлэһин, бу атын хааччахтартан таххарга, хомойууттан, таххарга, бэйэни буруйданан бүтүүттэн ол онну кытары дьарыктанарга эрэлгэ кэлин уонна ыһыахха кэлин. Бу лааҕыр туһунан кэпсиибит. Биохон тыһыынчаттан кыра хамнастаахтар лааҕырга буолбакка ыһыахха кэлин. Ыһыахха арыый чэпчэки соҕус өттүн ону биэриэҕим. Ол эрээри онно даҕаны билбиккитин туһанаҥҥыт, оннооҕор бүгүн билбиккитин туһанаҥҥыт уже өйгүт санааҕыт атыннык үлэлиэҕэ дии. Онтон ыһыахха буоллаҕына 2 күн устата уларытыахпыт. 2 күн устата уларытыахпыт. Сөп. Маргарита бүөһөн тыһыынчаны ылаҕын да хамнаһын. Манна бизнес диэбэппин, мин именно хаччыга сыһыан. Ол иһин бүөһөн оҥорор буоллаххына, хамнаһын бүөһөн буоллаҕына бассар. Манна бизнес диэн эппэппин, манна именно хаччыга сыһыан ол туһунан үлэлиэхпит. Понедельникка бастатан туран ити ровно эппиттэрин курдук сыал туруоруохпут. Айаннаан тиийэн сарсыарда аһаан, олохсуйан, билсэн, алгыстанан бараммыт, эбиэттээн бараммыт, манна аһылыга ким барыта киирэ сылдьар. Сөп эбиэттээн бараммыт, повардардаах иһин буолуохпут, иһит сууйааччылардаахпыт, түбүктэн тахсабыт, түбүгү бэйэбитигэр ылыммаппыт, күннээҕи түбүктэн тахсабыт, олох аҥардас үөрэҕинэн уонна дьарыгынан эрэ барыахпыт. А точканы, Б точканы былааннаныы сыал туруоруу. Манна дьэ этэбин, ити хайдах былааннаныыны оҥорууну, ол ону кэпсиэҕим, быһаарыаҕым. Тэбис тэҥҥэ олорон эрэ дьарыктанаммыт, былаан оҥостуохпут, сыал туруорунуохпут. Лааҕыр барыта дьарык буолуоҕа. Манна үлэлиир тэтэрээт игин барыта баар буолуоҕа. Дьэ, ол кэнниттэн манна биэстэн сэттэҕэ дылы киэһээҥҥи аһылык, биэс киһилээх бүччүм кэпсэтии. Бу туһунан билигин бүтэһигэр этиэҕим. Бастакы билигин атыылаһан кэлбит дьоҥҥо мин бүччүм кэпсэтиигэ ылабын сөп. Билигин ордубутунан хаһый биэһи биэс биэс киһи диэбиппин дии. 25 киһи. Ой, 30 киһини ылабын, алта киһилээхтиибин. 30 киһини ылабын, билигин 22 киһитэ бар. Аҕыс эрэ миэстэ хаалан турар. Эп маннык киэһээҥҥи аһылыкка эһиэхэ бизнескытын разбордаан биэриэм, хаччыгын бэйэҕэр тус үлэ. Эп тус кэпсэтии курдук буолуоҕа бүччүм олорон эрэ онно разбордаан ырытан биэрэргэ. Эп салгыы киэһэ сэттэттэн тоҕуска дылы наар сынньалаҥ буолуоҕа, арт-терапия, оонньуу, үҥкүү, квест оҥоруохпут. Уонна дьэ ол кэнниттэн киэһэ утуйуохпут иннинэ костер тула кэпсэтии, санаабытын үллэстии, ырыа ыллыахпыт, күн түмүгүн таһаарыахпыт, ситиһии дневнигин толоруохпут, онно сарсыҥҥыга былаан оҥостуохпут. Дьонно ол кэнниттэн суунан-тараанан утуйабыт. Сонното сонно этэбин лааҕырга туох даҕаны арыгы игин көҥүллэммэт, табахтыыр буоллаххына табахтыырга туһунан миэстэ баар буолуоҕа сөп. Вторник күн сарсыарда эрээккэттэн йогаттан саҕалыыбыт, эппитигэр-сииммитигэр энергия уһугуннараммыт, имигэс буоламмыт саҕалыыбыт уонна вторник күн бастатан туран биһиги оҥоруохпут хааччахтартан, кутталтан босхолонууну үөрэх дьарыга оҥоруохпут. Бу сэбиэскэй кэмнээҕи, ааспыт үйэтээҕи кулут, чаҕар хааччахтарыттан ол олортон босхолонуу оҥоруохпут. Тоҕо диэн киһи босхолоно илигинэ, сатаан үбэ-харчыта үксээбэт, босхолонуу оҥоро илигинэ. Ол кэнниттэн дьэбиэттээн бараммыт, аны олох балансын ити көрдөрбүт 12 баланспытын ол ону кэпсэтиэхпит, харчы кэлэр утахтарын этиэҕим, били эппитим дии, алта талыы бар диэн. Алта ханнык харчы кэлэр утахтарын ол олору үлэлэһиэхпит. Харчы системата бу манна дьарык буолбакка эрэ баты үөрэх буолуоҕа уонна харчы систематын кэпсиэҕим. Харчы хайдах системанан эргийэн кэлэрин ол ону билиэхпит. Онно эмиэ буоларын курдук киэһээҥҥи программанаар биир киэһэ бу бүччүм кэпсэтии, сынньалаҥ, арт-терапия, оонньуу, үҥкүү, квест. Лааҕыр Аммаҕа буолбат, Хаҥаласка көстө сөп. Билигин итиннэ тиийэммин эмиэ кэпсиэҕим, этиэҕим. Оттон бюджет үлэһитэ буоллахпына или хайаан да бизнестээх эрэ киһи кэлэр да суох. Бюджет үлэһитэ кэлэр. Бюджет үлэһитэ кэлэр, бизнес эрэ буолбатах. Бу бизнес үөрэҕэ буолбатах, бу харчы үөрэҕэ. Эн туохха найымҥа да үлэлиир буоллаххына, эн элбэх оҕолоох субсидияларга да олорор буоллаххына, хайыгын кэлэҕин. Просто алын кээмэйи биэһэн тыһыынча эрэ диэтим. Бу бизнес үөрэҕэ буолбатах, бу манна харчы үөрэҕэ диэммин этэбин өссө төгүл. Салгыы Хассыадаай медитациялар буолуохтара ити ыраастаныы медитация ол оннук курдук вторник күҥҥэ бэйэни оһорунуу медитацията буолуоҕа киһи бэйэтин кутун баастарын оһорунарыгар чэпчииригэр средаҕа ийэҕэ хом санааны ыытыы буолуоҕа дьоммутуттан сепарация дьоммутуттан арахсабыт ол кэнниттэн дьэ среда күн биһиги харчылаах киһи өйө-санаата хайдаҕый диэн онно үөрэх дьарык буолуоҕа. Бу сүрдээх интэриэһинэй дьарык, манна эн бэйэн мышлениеҕын билиэҕин, хайдах быһаарыныы ылына сылдьаргын уонна ол быһаарыныыларын түмүктэрэ тоҕо хаччыта суохха, тоҕо хаччы кырыымчыгар онно тириэрдэрин ону билиэҕин. Уонна хайдах гынан мышлениеҕын уларытаҥҥын, өйү-санааны хайдах уларытаммыт, харчылаах мышлениеҕа көһөрөбүтүй диэн, баай киһи өйө-санаата хайдаҕый диэҥҥэ онно уларытыахпыт. Ол кэнниттэн эбиэттээн бараммыт, аны сыһыан олохтооһун туһунан кэпсэтэр ньымалары эмиэ сонно тута дьарыктаммытынан барыахпыт. Бу билигин Фатима эппитин курдук, биллибит, дьарыктанныбыт, биллибит, хамсанныбыт. Оччоҕуна биирдэрэ киһи олоҕор сонно тута киллэрбитинэн барар саҥаны. Сонно тута онно сыһыаны олохтууру, кэпсэтэр ньымалары дьарыктаммыттан эрчиллибитинэн барыахпыт сөп. Онно эмиэ буоларын курдук киэһээҥҥи программаны хатылаабаппын. Эппиэр күн. Мгм. Эр дьон бааллар да, эр дьоннорго аналлаах кэлэллэр. Бу бизнес үөрэххэ эдэр уол үөрэммитэ, Казахстантан, Казахстаҥҥа олорор саха уола үөрэммитэ. Эмиэ сүрдээх интэриэһинэй бизнестээх, кэлин ситиһиилэннэҕинэ эмиэ маннык эфиргэ тахсыаҕа. Михаил диэн. Инньэ гынан былырыыҥҥы лааҕырга буолла түөрт эр киһи сылдьыбыта. Былырыын мотивационнай лааҕыр этэ, көҕүлүүр лааҕыр этэ, киһи олоҕун тупсарарыгар, уларытарыгар. Быйылгы лааҕыр буоллаҕына сонно тута дьарыктанан, хамсанан олоххо киллэрэригэр. Чэппиэр медитация аҕаны ылыныы буолуоҕа, ол кэнниттэн дьэ саҥаны айыы, саҥа дьарыгы олоххо киллэрии манна дьарык. Хайдах гынан киһи идеяны олоххо бэйэтэ толкуйдаан таһаарарын ону дьарыктаныахпыт. Эттим дии харчы диэн саҥаны айыы. Киһи саҥаҕа оттон этэбит батта солумсахтарбыт диэн. Ол баар батта солумсахтарбыт дии. Ол иһин саҥаны киһи хайдах айарый диэн. Бу холобура мин светодиоднай экраннары аҕаламмын республикаҕа үлэлэппитим курдук. Аҕаламмын бу презентационнай роликтар диэннэри оҥороммун бүтүн Саха сирин илдьэн бу. Ханна баҕарар презентацияларгар ол оннук роликтары оҥороммун таһаараммын, семейнэй киинэ диэни идеяны оҥороммун миэхэ кыахтаах бизнес салайааччылара бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин туһунан кыраһыабай киинэлэри оҥотторонно билиҥҥи ылы махтаналлар. Дьоммут баар эрдэхтэринэ, тыыннаах эрдэхтэринэ хата уһултаран кэбиспиппит, ону оҕолорбут көрө сылдьалларыгар наһаа үчүгэй диэн, дьиэ кэргэн сплочист буоларыгар диэн. Ол оннук курдук идеяны киһи хайдах гынан хостоон, төрөтөн таһааран ол ону дьарыктаныахпыт сөп. Хайдах эйиэхэ сөптөөх идеяны бэйэн оҥороргор манна эмиэ бэйэтэ ньымалардаах. Аха, биэс киһилээх бүччүм көрсүһүү диэҥҥэ кимнээх сылдьалларый? Бастакы төлөөн кэлбит дьоннор олор сылдьаллар. Бастакы лааҕырга төлөөбүт дьоннор сылдьаллар. Билигин итинни лааҕыр санатыгар тиийиэҕим, этиэҕим. Уонна дьэ манна бэйэ дьыалатын оҥостуу, бизнес системата, үөрэх, дьарык манна бизнеска туһунан болҕомто ууруоҕум. Наайымҥа дылы үлэлии сылдьар буоллаххына, кэлин холобура пенсияҕа таххан бараммын эбии дьарыктаныахпын баҕарабын диэтэххинэ, син биир хайдах гынан эбии дьарыгы оҥостуохха сөбүй диэн бу бизнес диэн өйдөбүлү мин улахан туох эрэ бизнес оҥоруу диэн буолбакка эрэ эбии киһи хаччыны бэйэтигэр хайдах туһунан оҥостор оҥостуон сөбүй диэн итиннэ эмиэ бэйэтэ системалаах ол туһунан кэпсэтиэхпит, ол ону дьарыктаныахпыт. Салҕыы пятницаҕа медитацията хомойууттан тахсыыны оҥоруохпут, хайдах гынаммыт хомойуубутун аһардабытый диэн. Киһи олоҕун устата ордук биһиги бу түөрт уоннаах, биэс уоннаах, алта уоннаах дьоннор олох устата наһаа элбэх хомойуу мунньуллан хаалар киһиэхэ. Хомойуу мунньуллан хаалар инньэ гынан киһи сүр баттатар. Санааҕа баттата сылдьар. Инньэ гынан сэниэтэ суох сылдьар, олох нэһиилэ ээл-дээл сылдьар, тугу да гыныаххын баҕарбаккын. Аны эбиитин төбө ол санааларын хроническай ыарыыларга көһөн хаалаллар. Ити барыта хомойууттан кэлэр. Хомойуу баар буолан киһи олоххо таптала, киһи олоххо астыныыта, дуоһуйуута олоҕунан үөрүүтэ хабыллан хаалар. Ол иһин бу медитацияны оҥоруохпут хомойууттан тахсыыны. Бастатан туран, хомойууну биһиги бэйэбититтэн өһүллэхпитинэ, бу кыргыттар курдук, үөрэ-көтө сылдьыаххыт. Галина наһаа үчүгэй олох, просто олох күлэн үөрэн. Хомойууну ыытар. Хомойууттан босхолонобун. Дьэ, ол кэнниттэн суунан-тараанан аһаан бараммыт, дьон саҥатыттан харыстаныы. Хайдах гынан киһи бэйэтин чараас эйгэтин критикаттан, кырыыстан, хейтердаттан көмүскэнэрий диэн. Ону дьарыктаныахпыт. Бу дьарык буолуоҕа. Киһи бэйэтин чараас эйгэтин хайдах көмүскэнэри уонна отукатын хайдах толоруна сылдьарый диэн итини дьарыктаныахпыт. Уонна дьэ пятницаҕа ол толорунан олох чэпчээн, сырдаан, ис эйгэбитин ыраастаан бараммыт преображение хаартыскаҕа түһүү буолуоҕа. Профессиональнай хаартыскаҕа түһүү буолуоҕа. Уонна киэһээтин манна үҥкүү, флешмобка репетиция оҥоруохпут. Үҥкүү киһи этин-сиинин имигэс оҥорор. Дьэ, былырыыҥҥы лааҕыртан көрдөрөбүн, былырыыҥҥы лааҕыр фотосессияларыттан. Ыһы. Хомойуу киһини наһаа баттыыр эбит. Оннук наһаа баттыыр. Итинтэн киһи босхолонор кыахтаах киһи хомойуутун аастаҕына, мин урукку хааскаларбын көрбүккүт да хомойууга баттатаһырыттахпына хайдахтаах курдук айуу айыкка диэн онтон ол олорбуттан босхолономмун билигин олох бэйэм бэйэбиттэн астынабын. Дии. Дьэ онно фотосет. Манна эмиэ кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин билсибэт кыргыттар холобура бу манна Өлүөхүмэттэн, Эдьигээнтэн, Уус Майаттан, Чурапчыттан, Дьокуускай, Мэҥэ, Өлөөн, өссө ким баарый? Амма, аһа. Дьэ, араас дойдуттан кэлэннэр доҕордоһон, дьүөгэлэһэн билиҥҥэ дылы олох тутуһан Хэддьиги, бииргэ буола сылдьыы наһаа үчүгэйдик олох бары дьиэ дьиэлэринэн эмиэ олорон бу маннык билигин дьиэлэри көрдөрүөҕүм олох вау диэххит. Дьэ, ону таһынан уопсай эрэ хаартыскаларга буолбакка эрэ бу маннык олох индивидуальнай хаартыскалар хайдахтарый? Преображение. Индивидуальнай хас биирдиигитигэр фотосессия оҥоруохпут. Ону таһынан быйылгыга өссө быйылгы лааҕырга уратыта диэн буолуоҕа биһиэхэ визажистар кэлэллэр. Былырыын өссө кыргыттар олохтоох паарда бэйэбит Батта эйиэхэ помада баар дуо? Миэхэ матыкаҕын уларыс, итикэҕин уларыс дии диибит. Аха. Быйылгыга булааччы визажистар баар буолуохтара. Аха. Хайдаҕый? Наһаа үчүгэй батта кыраһаабыссалар олох. Ол оннук курдук пятницаҕа бу манныгы оҥоруохпут, сынньана үөрэ. Дарья, ол иһин лааҕырга таҥастаах кэлээрин, наар инньэ диибин, таҥастаах, былаачыйалаах, олох дьахтар буоламмыт ол туохпутун хамсатар гына. Эр дьоннор эмиэ көстүүмнээх, олох эбэтэр туох эрэ үчүгэй футболкалаах, пуловердаах, рубашкалаах. Уопсайынан харчы көстүүнү сөбүлүүр. Батта, ол иһин эмиэ бэйэҕит таҥаскытын-сапкытын көрүс хайаан кэлээрин Астык, брошта астык. Дьэ, вот оннук. Профессиональнай үлэһин фотосессия оҥоруохпут. Дьэ, онно ол кэнниттэн субуота күн. Субуотаҕа ийэ куту оһоруу баар буолуоҕа. Манна сонно тута этиэҕим, өрөбүл күннэргэ эрэ кэлиэххэ сөп туһунан. Ол иһин өрөбүл күннэргэ мин анааммын саамай сүмэтин, сүөгэйин дьэ өрөбүл күннэргэ онно хааллартаатым. Тоҕо диэн үгүс киһи өйдүүбүн, үлэлии сылдьар уоппуската суох буолуоххутун сөп, онтон субуотаҕа баскыһынньаҕа кэлэҥҥэ дьэ кыттыһыаххытын сөп. Ол оннук курдук мин маркетинг, реклама систематын биэрэҕим. Ол ону дьарыктаныахпыт сөп. Онно бу маркетинг диэн тугуй диэн, маркетинг диэн барытын инникини стратегически толкуйдааһын стратегияны биэриэҕим. Хайдах киһи стратегияны оҥорорун. Бу стратегияны биэрэрбэр бэйэм опытпын кэпсиэҕим. Хайдах гынаммын мин 9 ый иһигэр 10 мөлүйүөнү оҥостубуппун. Киһи 10 мөлүйүөнү 9 ый иһигэр хайдах оҥорорун бэйэм стратегическай былааммын ону кэпсиэҕим манна субуотаҕа. Дьэ ол кэнниттэн эргиэн атыы үөрүйэҕэ баар буолуоҕа уонна киэһэ субуота күн сонно тута вебинарынан атыы опытын көрдөрүөҕүм. Бу билигин эһиги миигин телефон нөҥүө көрө олорор буоллаххытына, манна лааҕырга аны манна кэннибэр туруоххут. Бу вебинар ис кухнятын билиэххит. Хайдах маннык атыы барарын ол онно барытын кэпсиэҕим, көрдөрө көрдөрөбүн уонна сонно тута ким эрэ киэнин атыылыахпыт, кимиэхэ эрэ үп-харчы оҥоруохпут. Манна бүтүн эмиэ саха тыллаах республикаҕа, аан дойдуга өссө хантан көрө олороргутун билбэппин. Онно таһаараммыт, ону көрдөрүөхпүт, кэпсиэхпит. Дьэ уонна субуота күн костер, костербутун уматабыт. Билигин костерга тугу көрөҕүтүй? Былырыын олох арааһынайы барытын көрбүппүт. Көрүн, наһаа үчүгэй олох, улахан да улахан, һин биир урукку пионердар, сэбиэскэйдэр буоллахпыт. Инньэ гынаммыт олох костербутун зарница курдук күүдэпчилэтэ уматыахпыт. Аха. Сөп, ол иһин дьэ, билигин ким тугу көрөр ити костерга көрүн. Мин көрдөхпүнэ олох киһи хардыылаан хааман иһэр курдук көстөр. Онтон кимиэхэ хайдах көстөрүй? Ким тугу өйдөөн көрөрүй? Аха, улахан киһи көстөр. Мин улахан киһини эмиэ көрөбүн. Киһи, ангел. Аха, киһи турар дии. Вот, улаатыы, улахан киһи буолуу. Бу лааҕырга кэлэммит биһиги өй-санаа өттүнэн, дууһа өттүнэн, кут өттүнэн, хамсаныы өттүнэн, харчыга сыһыан өттүнэн, дьиэ кэргэммитигэр сыһыан өттүнэн, инникини былааннааһын, олоҕу былааннааһын өттүнэн бары өттүнэн улаатыахпыт, улахан киһи буолуохпут. Ол ону көрдөрөн турар. Улаатабыт диэн. Киһи көстөр. Аттаах киһи курдук өссө диэ. Ыһы, үҥкүүһүт курдук. Киэҥ хардыы. Кыыс уол үҥкүүлүү сылдьаллар. Ой да, наһаа үчүгэй. Вот да, араас көстөр. Мгм. Кимиэхэ эрэ удаҕан дүҥүрдээх диэн көһүннэ. Ыһы. Лезгинка үҥкүүлүү сылдьар джигит. Наһаа үчүгэй. Уоллаах кыыс вальстаан эрэллэр, кыыс дьабакы бэргэһэлээх. Кырдьык ол оннук эмиэ баар буолуон сөп. Вальстыы сылдьаллар. Кыыстаах уол көстөр. Дьэ уонна костер тула туран эрэммит, ыллыахпыт, үҥкүүлүөхпүт, дискотека. Субуота киэһэ олох дискотекалыыбыт. Сөп. Аһа. Дьэ, уонна ол кэнниттэн баскыһыанньа күн. Сарсыарда тураммыт йогалаан, зарядкалаан бараммыт, бэйэни ылыныыны оҥоробут медитация. Киһи бэйэтин бүүс-бүтүннүү бүтэй толору гына ылынарыгар, этин-сиинин, ис кутун, тас дьүһүнүн барытын ылынарыгар, өйүн-санаатын ылынарыгар. Дьэ, онно ол кэнниттэн өйбүтүн-санаабытын дьаарыстыы, сааһылана нейрографика дьарыга оҥоруохпут. 2 чаас устата олорон эрэ нейрографика. Тоҕо диэн киһи бу биһиги мэйиибит барыта нейроннартан турар. Нейроннартан турар. Ол нейроннарбыт дьэ бу нэдиэлэни быһа үөрэммиппит барыта тус-туһунан. билии буола маннык сылдьыахтара. Ол ону барытын нейрографика оҥороммут биһиги биир гына холбоон кэбиһэбит. Барыларын ситимнээн, силимнээн кэбиһэбит. Биһиги олохпутугар бу барыта туһалыыр гына. Дьэ ол кэнниттэн эбиэттээн, эбиэттээн бараммыт, эбиэт кэнниттэн харчы кэлэрин былаанныыбыт. Манна өссө этиэм этэ аһылыкпыт эмиэ мээнэ аһылык буолбатах, барыта аһылыкпыт, ааҕыллыбыт, суоттаныллыбыт ПП аһылык буолуоҕа, полезное, туһалаах аһы. Киһи этигэр-сиинигэр туһалаах, киһи этин-сиинин көрүнэригэр, доруобай, чөл буоларыгар, чэгиэн-чэбдик сылдьарыгар, ону таһынан сэниэлээх, энергиялаах сылдьарыгар ол онно аналлаах аһылык буолуоҕа. Дьэ, онно инньэ диэн тураммын харчы кэлэрин былаанныахпыт. Хас биирдиигит бу лааҕыр кэнниттэн чопчу үлэлиир былааннаах барыаххыт. Хайдах гынан үпкүн-харчыгын 2-3 бүк үрдэтэр чопчу былааннаах барыаҕын. Онно ол былааҥҥын төһө ый иһигэр ситиһэргин, ону таһынан лааҕыр кэнниттэн мин барыгытын онно ыһан кэбиспэппин. Лааҕыр кэнниттэн өссө миэхэ отчуоттуоххут. Ким хайдах маны олоро оҥоро сылдьарын ыйытыыларга эппиэттии олоруоҕум сөп да? Дьэ, онно лааҕыр түмүгүн таһааран бараммыт, киэһэ баскыһынньа киэһэ ким барар араҕар, ким өссө халҕыы сынньана хаалар, сынньана хаалыан сөп. Дьэ, инньэ диэн хайдах туох сынньанарбытын ону этиэм иннинэ нейрографика туһунан билиһиннэриим. Бу сырыыга биһиэхэ нейрографика специалиһа Евгения Николаевна Капитонова, педагог, психолог, коуч баар буолуоҕа. Кини сертифицированнай бэйэтэ бу нейрографика специалиһа. Билигин санаан көрүҥ, кини индивидуальнай дьарыктара сыаната 5 тыһыынча солкуобай, групповой бөлөҕү кытары үлэлиирэ 3 тыһыынча солкуобай. Манна миэстэтэ эмиэ хааччахтаах эбит. Билигин санаан көрөр, бу лааҕыр сыанатыгар киирэ сылдьар. Эбии төлөөбөккүт. Эбии төлөөбөккүт лааҕыр сыанатыгар киирэ сылдьар. Аха. Ким билигин интэриэһиргиир, ким уоскуйуон баҕарар, лааҕырга да кэтэспэккэ эрэ уоскуйуон баҕарар, бу Евгения Николаевнаҕа тахсыаххытын сөп телефонун скриншоттаан ылын. Нейрографика туохха көмөлөһөрүй? Бастатан туран, ити эппитим курдук үөрэҕи барытын ситимнииргэ, силимнииргэ, иккиһинэн, киһи уоскуйарыгар, холкутууругар сүрдээх үчүгэй бу эмиэ биир ньыма буолар. Дьэ, ол курдук от ыйын 22-28 күннэригэр Берег легенда булгунньахтаах буоллубут. Сунтаар буолан бүттүбүт, Амма буолан бүттүбүт. Тоҕо-тоҕо диэн мин эмиэ бэйэм урбаанньыт буоларым быһыытынан бу харчыны ааҕа-суоттуу үөрэммит киһи буоларым быһыытынан ити өттүнэн бастатан туран ааҕан-суоттаан бараммын бу быдан барыстаах, быдан табыгастаах диэммин талабын. Тоҕо диэн бастатан туран Дьокуускайтан чугас парому диэн туораабаппыт, Аммаҕа барар курдук. Иккиһинэн тон Амма сыаната ыарахан этэ, арендата ыарахан этэ. Булгунньахтаах кини Амматааҕар миэхэ чэпчэки. Ону таһынан дьиэтэ-уота элбэх, утуйар таҥаһа барыта киирэ сылдьар, Амма киэнигэр суох этэ, иһитэ-хомуоһа суох этэ, манна иһитэ-хомуоһа, утуйар таҥаһа барыта киирэн туран, сөп уонна дьиэлэрин көрүн, дьиэлэрэ наһаа үчүгэйдэр. Олох билигин өссө баһаалыста ким холбуугун? Арина холбуугун видеолары көрдөр сөп. Аха. Бу булгунньахтаах киэнэ Көрөргүт курдук дьиэлэрэ олох аныгылыы А-фрейм дьиэлэр, баарын дьиэлэр, олох өстүөкүлэ дьиэлэр уонна сороҕо буоллаҕына ити наһаа үчүгэй палаткалар, киэҥ-куоҥ палаткалар олох салгыннаах туох манна дьиэлэргэ буоллаҕына барыта микроволновката, чайнига игин киирэ сылдьар, условията олус үчүгэй. Ону таһынан олох Өлүөнэ өрүс үрдүгэр турар. Турдубут даҕаны сонно тута сөтүөлүүбүт. Саамай сайын сатыылыыр кэмигэр, сөтүө кэмигэр. Мин уопсайынан этэбин, киһи биэс айылҕа эттигиттэн тугун ылар дии, күүһүн, сэниэтин ылар. Ол иһин лааҕыр буоларын быһыытынан күүс-сэниэ хомунарга. Саҥаны киһи сэниэлээх киһи олоххо киллэрэр. Ол иһин сэниэни хомунабыт. Ууттан ылабыт, салгынтан ылабыт, айылҕаттан ылабыт, сиртэн уонна уоттан ол иһин ити костеру киллэрэбит. Ити барыта баар буоллаҕына, киһи сэниэлэнэр, уохтанар, олох олоххо инникигэ дьулуурдаах, дьулуһуулаах буолар. Оннук муораҕа курдук, хэп. Ону таһынан өссө Буотама. Буотама утары турар, тукулааннар утары тураллар. Манна лодочнай станция баар. Лодочнай станцияттан ол иһин эппитим курдук, ким баҕалаах понедельникка Ленский столбы баран сынньанан кэлиэххэ сөп, бизоннарга, бизонарийга бара сылдьыахпытын сөп, Буотамаҕа тукулааннарга бара сылдьыахпытын сөп. Ону таһынан Буотамаҕа балыктыы барыахпыт. Ити туһунан эмиэ көрдөрүөҕүм. Видеолар барыта көһүннүлэр да? Вау, жду олох дии. Олох мощный. Психолог номерын өссө көрдөрүҥүтүй. Аха. Көрдөрөбүн, скриншотту оҕус эрэ. А, сүүрбэ күндэ билигин, аха. Дьэ, муораҕа курдук легендаҕа барар проезд киирэ сылдьар дуо? Суох, легендаҕа барар проезд киирбэккэ сылдьар, ол эрээри манна таксилар сыаналара чэпчэки алта мөһөөххө гына аҕалаллар быһыылаах эт. Эбэтэр таксинан кэлиэххэ сөп, эбэтэр бары уопсай элбэх киһи наадыйар буоллаҕына кэпсэтиэхпит. Былырыын холобура Еланкаҕа 5 тыһыынча этэ проеһа уопсай массыынаны арендалааһын киэнэ. Оннук балыктааһын баар, дьэ красота, хайдаҕый быйылгы? Наһаа үчүгэй талбыппын буотах да. Киһи хантан баҕарар олорон кэпсэтии ыыта олорор дии. Көмөлөһөөччүбэр Анисияҕа улахан-улахан махтал, кини өссө баран барытын илэ көрөн, тутан-хабан көрөн, кырдьыга даҕаны быдан ордук эбит диэн ону таллыбыт. Кини хонон туран итиннэ сибээс баарын игин барытын, суолун-ииһин барытын көрөн олох красота олох наһаа үчүгэй. Бары уопсай барарбыт наһаа үчүгэй, оннук кэпсэтэ-кэпсэтэ да, оннук да гыныахпытын сөп. Дьэ, ким кэлиэн баҕарда лааҕырга суруйун мин диэн. Аха. Скриншоттаатын? Аха. Салхыы бардыбыт. Дьэ, сыаналарбытыгар киирэбит. Бо, бо, буотун наһаа үчүгэй виш массыына баар, түөрт киһи. Аха, кэпсэтиэхпит диэн аха, оһуобай мин, мин, мин. Дьэ, сыаналарбытыгар киирэбит уонна. Эппитим курдук, туох этэй сыананы бу булгунньахтаах киэнэ, бу легендалар киэннэр сыаналара наһаа үчүгэй сөрү-сөбүгэр буолан, мин сыананы аны мантала үрдэппэппин диэммин. Сөптөөх сыанатыгар киһи кэпсэтэр дьонун булан сыананы үрдэппэппин. Сыана лааҕырга буллаҕына хайдах буоларый диэн. Хаамай чэпчэки сыана үс киһи буолан кэллэххитинэ. Үһүө буолан кэллэххитинэ, 53 006 мөһөөх 43 соккуобай. Бу сэттэ күн дьарык барыта. Туох баар үөрэҕэ-билиитэ барыта. Өссө санаан көр, билигин үбүн-харчын бу кэнниттэн икки-үс бүк үрдүүрэ, аны дьиэ кэргэҥҥин сыһыанын барыта уларыйара олоххун баара-суоҕа 53 006 мөһөөх 43 соккуобайга тупсарар кыахтааххын. Манна аһылыга, хонуга барыта киирэ сылдьар, оонньуута, сынньалаҥа барыта киирэ сылдьар. Билигин сонно тута этэбин, бүгүн вебинар кэмигэр, бүгүн вебинар кэмигэр бастакы биэс киһи төлөөбүт, толору төлөөбүт дьоннор өссө маннык тимчэ бастакы биэс киһи диэмиим. Уопсайынан мин наһаа үтүөбүн, добрайбыт. Ким бастакы бүгүн толору төлөөбүттэргэ бу күннэргэ толору төлөөбүттэргэ, өссө бүгүн да буолбата, бу күннэргэ диир. Толору төлөөбүттэргэ икки чаастаах тус эн харчыгын разбор оҥоробут. Бэйэҕин кытары тус консультация оҥоробут. Хайдаҕый? Тус бэйэҕин кытары разбор оҥоробун. Тоҕо харчын суоҕун ханна тиийэн иҥнэ сылдьарын, ону олорон эрэммит иккиэн эрэ бэйэ-бэйэбитин утары көрсөн олорон оҥоробут. Наһаа үчүгэй сыана. Дьэ, оннук, олох. Аха, Аммаҕа диэнтэн туох эрэ ыйааһын баара дии. Билигин ыйааһын суох батта. Броньнаабыттар, 10 000 броньнаабыттар манна киирсибэккит, толору төлөөбүттэр эрэ. Ол иһин билигин эн броньнаабыт буоллаххына, сонно тута хаалбыт суммаҕын төлөөн кэбис. 10 000-ны броньнаабыт буоллахха, төрдөн үһүн төлөөтүн даҕаны Татьяна, тус консультация кэлэҕин тус кэпсэтиигэ. Аха, Аммаҕа барар диэннээҕэр легендаҕа барартан кутум олус үөрэр, чэпчэкитик ылынар. Аха, миэнэ эмиэ, мин олох сонно тута хайдах эрэ чэпчээн хааллым, астанан хааллым буда. Дии. Аха. Эрдэ ылбыттар, эрдэ ылбыттар, эрдэ ылбыттар бүччүм кэпсэтиигэ бааргыт, онтон толору төлөөбүттэр. Толору төлөөтөххүнэ, Алиса, эмиэ киирэҕин. Тус консультацияҕа ылыаххын сөп. Бүүс бүтүннүү суумматын толору төлөөтөххө. Үчүгэйин разбор оннук батта. Мин өйдөөбөтүм төлөһөннү төлүүбүн биир киһи билин тиийэҕим. Үс киһи буоллаххытына маннык. Икки киһи буоллаҕына, икки буолан кэлэр буоллаххытына, сууммата 54 8 мөһөх 9. Холобура, кэргэнниилэр кэлэр буоллаххытына, биир дьиэ кэргэнтэн эбэтэр дьүөгэлэр кэлэр буоллаххытына, биир үлэ миэстэтиттэн кэлэр буоллаххытына, бу чэпчэки сыана оптовайдарга, оптовиктарга. Холобура, ИП буолан баран бэйэн эрэ буолбакка, өссө көмөлөһөөччүлэргин илдьэ кэлиэххин сөп, салайааччыларгын. Эбэтэр эн бэйэн тэрилтэ салайааччыта буолан бараҥҥын, үлэн иһиттэн бииргэ үлэлиир коллегаларгын илдьэ кэлиэххин сөп. Эбэтэр сетевик буоллаххына хамаандаҕын илдьэ кэлиэххин сөп. Сетевиктэр хамаандаҕытын илдьэ кэлиэххин сөп. Бьюти сфераҕа үлэлии сылдьааччылар эмиэ бииргэ үлэлии сылдьар кыргыттаргытын илдьэ кэлиэххитин сөп. Сөп икки киһиэхэ сыаната 54 8 мөһөх 90. Манна сүрүн сыана 62 3 мөһөх 75, ол онтон барыһа 7 4 мөһөх 85. Дьэ, онтон биир киһини ыйыппыккын соҕотох буоллаххына, кими даҕаны суох, бэйэҥ соҕотоҕун үлэлии сылдьаҕын онно холобура репетиторгын дуу, фрилансергын дуу, эбэтэр самозанятай буоллаххына, онно үпкүн-харчыгын үлэтиэххин баҕарар буоллаххына, бу Галина курдук 56 138 тыһыынча. Ону таһынан өссө биири этиэхпин баҕарабын. Лааҕырга кэлбиттэр уонна ыһыахха сылдьыбыттар. Ыһыах туһунан бэҕэһээ кэпсээбитим. Ыһыах сыаната билигин бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр дылы 3600 мөһөх. Лааҕыры уйуммат буоллаххына ыһыахха кэл. 3600 мөһөххө. Ыһыахха уонна лааҕырга саамай минньигэс, саамай чэпчэки, өссө медитацияларга туохха олох хаһан даҕаны чэпчэтии оҥорботох чэпчэтиилэрбин онно оҥоруом. Сөбүлээтэххитинэ ылыаххыт медитациялары кэлин тутта сылдьарга букатынныы тутта сылдьарга эбэтэр харчы туһунан үөрэҕи ылыаххыт. Ону таһынан сыанатын өйдөөбөккө олоробун. Тугу өйдөөбөтүн Светлана өссө төгүл чопчулаан ыйыт. Соҕотоҕун кэлэр буоллаххына 56 138 аһылыга, хонуга, дьарыга туга киирэ сылдьарый? Сынньалаҥа киирэ сылдьар. Киирбэт, айана киирбэккэ сылдьар. Ону таһынан өссө манна Ватсабы таһааран кэбис эрэ, Ватсабы таһааран кэбис, Ватсап кнопкатын таһаар, иннэ Ватсапка суруйааран, эһиэхэ бу таблицаны ыытыаҕа көмөлөһөөччүм. Көмөлөһөөччүм ыытыаҕа, ону таһынан Ватсап бөлөхтөрбөр эмиэ ыыталыаҕым. Манна икки тарифы киллэрэбин лааҕырга. Ол оннук курдук дьиэҕэ хонооһун, дьиэҕэ хонооһун ыарахан бу көрдөрбүт дьиэлэрбэр легенда бэйэтин дьиэлэригэр сөп. Эбэтэр өссө чэпчэкини өссө этэбин. Бэйэн палаткалаах кэл. Бэйэн утуйар таҥастаах уонна бэйэн палаткалаах кэллэххинэ, сыаната чэпчэки. Ол оннук курдук манна сыыһа хоруйбуппун биир киһи, үс киһи буолан кэллэххитинэ, палаткаҕытын илдьэ кэллэххитинэ, төрдөн 6 6 бөһө 37-ҕэ кэлэҕит. Ханаан көрүн, билиилиин, астыын, дьарыктыын, сынньалаҥныын төрдөн алта эрэ тыһыынчаҕа. Үс буолан палааккалаах кэллэххитинэ. Дьиэ кэргэнинэн кэлин, хамаанданан кэлин, толору киирэ сылдьар комплект. Икки киһи буолан кэллэххитинэ төрдөн 7 тыһыынча, сэттэ мөһөөх 22. Сөп, соҕотох киһиэхэ төрдөн 8 тыһыынча аҕыс мөһөөх сэттэ. Соҕотох пенсионеркаҕа хаһый холобура манна сө ыйытыахпын баҕарабын Августина сааһын хаһый диэммин. Хас саастааххыный? 65-тэригэр дылы туруоруохпун баҕарабын. Дьигинэн эппитим дии 70 саастаах эдьиийим эмиэ кыттыһар диэммин. Төһө сэниэлээххиттэн сөп. Тоҕо диэн олох 70-уттан таххыбыт 72-лээх, 74-тээх, 75-тээх буолахха ыһыахха кэл. Ыһыах быдан буолуоҕа сөп. Онтон бу манна арыый тэтимнээх оҕус буолуоҕа. Тэтимнээх оҕус буолуоҕа. Ол иһин сааскыттан эмиэ тутулуктаах. Соҕотох буоллаххына палаткалаах кэллэххинэ төрдөн 8 тыһыынча аҕыс мөһөх сэттэ. Сөп. Ыһыах 3700 этэ буотах да. Ыһыах 3600 мөһөөх. Билигин 3600 мөһөөх плюс 3400 мөһөөх аһылыгар. Уопсайа 7000. Ыһыах хаһан буоларый? Ыһыах туохха буолар? Бэс ыйын 15-16 күннэригэр Дьокуускайга, Дьокуускай таһыгар буолар, Үс Хатыҥ таһыгар. Сата тааска. Сата тааска буолар ыһыах. Ыһыах туһунан бэҕэһээ кэпсээбитим. Өссө бөлөххө киирэр Прасковья ол онно ыыталыахпыт информацияны. Августина тугунан дьарыгыраҕыный 62 саастаах? 56 тыһыынчаны төлөөбүттэр дьиэҕэ хоноҕут. Дьиэҕэ хоноҕут, онно уже утуйар таҥастааххыт, иһиккит хомуоскут барыта баар. Повышенной комфортности. Повышенной комфортности. Онтон ким хаччытын хайыан баҕалаах арыый Экономиялыан баҕалаах киһи, ол оннук дьоҥҥо бу маннык вариант хайаатыбыт, палатканан бэйэн утуйар таҥастаах кэлиэххин сөп. Манна спальниктаах буолбакка утуйар таҥастаах кэлээтэп, матараастаах, сыттыктаах, суорханнаах кэлэр, быдан сынньанан туруоҕун. Сөп? Хаһааҥҥа дылы төлөнөллөрүй лааҕыр, лааҕыр хаҕаланыар дылы. Онтон ити эттим дии, бу ыам ыйын билигин бүтэһигэр дылы, бэс ыйын бастакы күнүгэр дылы диэхпин диэн туохта туруорум, крайда туруорум. Толору төлөөбүт дьоннору тус разборга ылабын, тус консультацияҕа ылабын. Икки чаастаах тус разбор. Эн бэйэҥ хаччыгын онно олороммут кэпсэтиэхпит. Дьарык суох. Пенсиян төһөнүй, Августина? Билигин дохуотун төһөнүй? Биэһон тыһыынча баар да? Биэһон тыһыынчаттан кыра буолла ыһыахха кэл. Лааҕыр уйуон суоҕа. Өйгүнэн санааҕынан даҕаны, ис туруккунан даҕаны лааҕыр уйуон суоҕа. Ол иһин биэһон тыһыынчаны оҥорор дьоннор кэлин. Сонно тута хэрэтэбин. Эп ыарахан буолуоҕа. Бэйэҕэр ыарахан буолуоҕа. Ол иһин бастаан ыһыахха кэл, ыһыах кэнниттэн эрэлгэ сылдьыаххын сөп, онтон дьэ биирдэ. Эһиил эмиэ лааҕыр буолуоҕа, онуоха дылы биир сыл устата буһан-хатан, хайаан баран, уйар буолан баран, оччоҕуна онно тута хэрэтэбин сөп. Киһи уйара диэн эмиэ бар. Аха. Дьэ, аны күнүнэн Эбэтэр үлэ күнүгэр кэлэн хайа баҕарар ити программатыттан көрөҥҥүн, күнүн талаҥҥын биир күн кэлэҥҥин дуу, икки күн кэлэҥҥин дуу, эбэтэр биэс күн сылдьаҥҥын дуу, күнүнэн эмиэ төлөһүөххэ сөп. Күнүнэн эмиэ сылдьыахха сөп. Түөрт-биэс күҥҥэ кэлэр буоллаххына 14% чэпчэтии оҥоробун, 7 006 мөһөөх 62. Икки-үс күҥҥэ кэлэр буоллаххына 7 008 мөһөөх түөрдон, онтон биир күҥҥэ кэлэр буоллаххына 8 019. Манна хонуга киирэн туран, сөп, лааҕырга күнүнэн кыттыахха сөп. Ону таһынан өрөбүл күҥҥэ эмиэ кэлиэххэ сөп. Биир күн өрөбүл күҥҥэ сылдьар буоллаххына 9 006 мөһөөх 31, манна 12% чэпчэтии оҥоробун икки күннээххэ, онтон биир күҥҥэ сылдьар буоллахха 9 008 мөһөөх бүөһүн. Сыаната 10 009 мөһөөх түөрдөн биэстэ. Ону таһынан, дьэ, саамай палаткалаах буоллаххына тус консультацияҕа суох дьиэлээхтэргэ эрэ. Ой, сыыһа эттим, бырастыы гын. Палаткалаахтарга эмиэ тус консультация киирэр. Аха, күнүнэн кэлээччилэргэ суох тус консультация, палаткаҕа уонна дьиэҕэ түһээччилэргэ баар тус консультация, ону таһынан онлайн кыттыы. Онлайн кыттыы эмиэ баар. Быһа эфирынан, зумунан лааҕыр сэттэ күнүн дьиэҕиттэн олорон онлайн кыттыаххын сөп. Сыаната 24 000, сэттэ мөһөөх бүөһөн. Манна онлайн кыттыбыттар запискыт букатынныы бэйэҕитигэр хаалар. Ол аата эн холобура хатаан понедельникка үлэлии сылдьаҥҥын дуу, сүөһүн аһын туох иһин буоллаҕына, кэлин хаһан баҕарар көрүөххүн сөп. Бу билиини-көрүүнү көрүөххүн сөп. Дьиэҕиттэн олорон оннук көрөр кыаҕы киллэрэбин. Онлайн кыттыы 24 000 сэттэ мөһөөх бүөһүн. Сыаната. Повышенной комфортности туалеттаах, душтаах, душ баар, туалет таһырдьа. Душ, туалет таһырдьа. Благоустройство буолбатах, септик суох. Все-таки айылҕаҕа сылдьабыт, айылҕаҕа сылдьабыт. Туохха буолбатах, куорат иһэ буолбатах, айылҕаны кытары алтыһыахпыт. Онлайн холобура хатаан кэлбэт уоппускалаах игин дьоннорго анааммыт манна сибээһэ үчүгэй, интернетэ үчүгэй, инньэ гынаммыт маннык тарыыбы киллэрэбит. Конечно, онлайн бу маннык туох буолуоҕа, оттон илэ дьарык курдук буолбатах буоллаа дии. Тэбис тэҥинэн онно күлэ-үөрэ. Кэпсэтэ, санаа атастаһа, хаартыскаҕа түһүүтэгин медитацията суох буолар. Онлайҥҥа медитация суох, онлайҥҥа дьарыктар эрэ бааллар. Үҥкүүтэ дискотеката суох, туга суоҕуй өссө ити үөрэхтэрэ эрэ киирэллэр. Сарсыарда уонтан 12-гэ дылы уонна эбиэттэн киэһэ иккиттэн биэскэ дылы үөрэхтэр, уруоктар эрэ киирэллэр. Атын дьарыктара суох. Онлайн зумунан буолуоҕа. Зумҥа киириэххит. Зум ссылкатын биэриэхпит. Ону таһынан букатынныы туттаргытыгар Телеграмҥа уһуллубут видеота баар буолуоҕа. Күнүнэн сылдьыахха сөп. Баҕалаах буоллаххына күнүнэн даҕаны кэлэн барыаххытын сөп. Программаны көрөөрүн, программаны программа диэн баран WhatsApp-ка суруйун. Аха. Тариф диэҥҥит WhatsApp-ка суруйун. Сэттэ күҥҥэ дуо диэҥҥин тугу ыйыттан, Елена? Сэттэ күн барыта уһуллар, запистанар. Да, сэттэ күҥҥэ барытыгар 24 тыһыынча сэттэ мэһээх биэһон бу онлайн запись. Хэп. Zoom холбуохпут, ону таһынан Zoom-ҥа запистаныаҕа. Дьэ, инньэ диэн тураммын уонна эбии лааҕыр кэнниттэн Ленскэй столбы бу бизоннарга уонна Еланка хайаларыгар, Еланкаҕа манна өссө дьол туга диэн этэй? Дьол хаспаҕа да, пещерата хаспаҕа баар. Ол онно бараммыт сынньаныахпыт уонна бонусом сылайбыт, но фотоаппаратын телефонун илиититтэн ыыппат күн баар буолуоҕа. Онлайн прямой эфир. Онлайн прямой эфир. Ольга WhatsApp-ка хоруйса, программа тариф диэҥҥин ити WhatsApp-ка хоруйар. Күн тыгыйык сэттэ күн устата чугдааран баран, үөрэтэн баран син биир олохсоох дьиэҕэ понедельникка сынньана барыахпыт буотамаҕа. Бу туһунан төлөнөр лааҕыр сыанатыгар киирбэт, сэрэтэн кэбиһин. Киирэ сылдьар курдук санааман эттэ. Өссө ким туох ыйытыылааҕый ыйытын. Сыана барыта өйдөннө дуо? Бэйэм туспунан эттэхпинэ, бу лааҕыры мин быйыл үһүс төгүлүн ыытабын. Уопсайа түөрт сыл устата дьону кытары үлэлээбит уопуттаахпын. Сүрдээх олох көхтөөх, астык дьарыктар буолаллар. Дьэ көҕүлүүрү сатыыбын. Буотама төһө буоларый билбэппин билигин. Ыйыталаһыахпыт. Наһаа ыарахана суох буолуоҕа. Туох буоларый били лодочнай станцияттан барара тыһыынча курдук буолуо киһиттэн. Буотамаҕа киириитэ былырыын, по-моему, үс мөһөөх биэс он быһыылаах этэ. Үчүгэйдик билбэппин итини ыйыталастахпытына үһү. Аха, эбии сынньаныыга чэ, где-то 5000 курдугу расчеттанаарын эбии сынньанарга. Син биир аһылык араас игин буолуоҕа дии. Аха, 5-7 тыһыынча курдугу. Мгм. Аһылыга суох онно хонуу диэн тугу ыйыттыҥ, Ксения? Лааҕырга аһылык киирэ сылдьар, эн онно туһунан хайдах даҕаны астана гэн сылдьыбаккын. Тоҕо диэн үөрэнэртэн соло булуон суоҕа, дьарыктанартан соло булуон суоҕа. Түбүгэ суох сылдьыбыппыт быдан ордук. Чэ, инньэ диэн тураммын, аһа, дьэ бүгүн ким толору төлүүр санаалааҕый? Тус разборга киирэргэ. Ыам ыйын бүтэһигэр дылы. Толору диэн суруй. Палатка буоллун, дьиэ буоллун, онлайн буоллун. Бу үскэ. Бу үскэ толору төлөөбүккэ икки чаастаах разбор оҥоробун. Ким толору? Ыам ыйын бүтүөр дылы төлүүрүй. Наһаа үчүгэй полный отдыха састаабаккын оннук. Толору дьиэҕэ сөп. Эмиэ манна Людмилалаах Татьяна хоруйун эрэ толору ханныгы ылаҕытый? Сөп, мин толору Николар тахсыам. Сөп көрүгэй. Өссө ким? Өссө ким толорон ыларый? Расчеттаныам. Так, билигин түөрт киһиэхэ разбор оҥоробун. Өссө. Екатерина сөп, толору. Биэс киһиэхэ разбор оҥоробун. Аха. Э, Людмила толору палатка, хорошо. Татьяна Ильинична ханныгый, толору ханныгый? Мин үлэлэрбин Ютубка киирэҥҥит кэм групп диэҥҥит суруйаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Кэм видео буоламмын бизнеһи хайдах салайаммын үлэлээбиппин, онно улахан үлэлэрим барыта бааллар. Кэпсээбитим курдук Алмаза Наварага киинэ уһулбутум, Саха Транснефтегазтарга уһулбутум, ЯТЭКтарга оҥорбутум. Биһиги правительствобытыгар Ил Дархаҥҥа оччолорго Борисов этэ, ону таһынан Кондаков туһунан киинэ, Чороон туһунан киинэ, өссө Ютубка ким Чурапчы көһөрүүтүн туһунан ити үлэлэрим барыта бааллар. Итини барытын сүрдээх улахан элбэх киһини хамсатаммын, үлэлээммин ситиспиппин, ол ону хайдах харчыны оҥорбуппун бүүс-бүтүннүү барытын бу лааҕырбар аһаҕастык олох үллэстиэҕим. Бу маннык аһаҕастык этэргэ дылы вебинардарга кэпсээбэтэхпин кэпсиэҕим, олох тутан олороҥҥут истиэххит. Ону таһынан ити эппитим курдук 10 мөлүйүөнү хайдах оҥорбут тус бэйэм стратегиябын, былааммын кэпсиэҕим, көрдөрүөҕүм. Сөп. Аха. Сонно ону таһынан этэн кэбиһим, онлайннар эрэ кэннэрэ видеота букатынныы буолуоҕа. Онлайн кэннэрэ видеота букатынныы буолуоҕа лааҕырга сылдьыбыттарга кэлин албыннаатым диэн хомойо сылдьыбаккын этэн кэбиһим. Видеоны лааҕырга сылдьыбыттар кэлин атылаһан ылыаххыт. Эп сыаната чэпчэки буолуоҕа. Наһаа 24 тыһыынча буолуоҕа. Сөп. Дьэ, инньэ диэн тураммын Аха, Ксения онлайҥҥа хонугун киирбэт бэйэн дьиэҕэр хоноҕун бэйэн аһыыгын. Онлайн толору ким ыларый? Лааҕыр бу кэннэ суох. Сылга биир лааҕыр. Сылга биир лааҕыр, сылга биир ыһыах. Уонна сыл устата илэ тыыннаахтыы диэбиккэ дылы көрсүһүүлэр суохтар, тутан-хабан көрсүһүүлэр суохтар, онтон салгыы күһүн эмиэ барыта онлайн барыаҕа. Бу кыһыҥҥы былааннарбыттан кэпсиим. Кэлэр кыһын мин бэйэм бизнес үөрэҕэр киирээри сылдьабын. Малайзияҕа бизнес үөрэҕэр киирэн эрэбин, психология бизнеса диэҥҥэ үөрэнэ киирэн эрэбин. Ол иһин эһиил кыһын бу үөрэхтэрбэр эмиэ уларыйыылар тахсыахтара. Оннук курдук буолуоҕа. Уларыйыы Иллэ иллэ дьарыктар арааһатан туох чэ ону күһүн этиэҕим. Билигин эппэппин күһүн этиэҕим. А так сайын икки эрэ илэ көрсүһүү ыһыах эбэтэр лааҕыр. Бу субуотаҕа ыйытыы күнэ этэ дуо? Ааһа. Бу субуотаҕа ыйытыы күнэ. Харсан ыйытыыларгытын суруйааран, субуотаҕа олорон эрэ ыйытыыларга эппиэттиэҕим. Вай, наһаа мощный дии. Оннук. Олох бэйэм Астанаҕа сылдьабын. Малайзияҕа уже кэпсэттим. Туохха магистратураҕа киирэбин үөрэнэ. Үс сыллаах үөрэххэ киирэбин. Дьэ ол кэнниттэн өссө саха сиригэр аҕалыам дии. Бизнес астык үөрэҕим. Дии, өссө хайдыахпыт, өссө барыахпыт. Олох миллионершалар буолуохпут. Ким миигин кытары миллионерша буолар салгыы. Аан дойду үөрэҕин аҕалыаҕым. Малайзия билигин Сингапур кэнниттэн аан дойдуга эмиэ олох биир бастакы турар бизнеска. Онно магистратураҕа. Докумуоннарбын игин барытын уже кэпсэтэн олоробун. Октябрь 29-уттан үөрэҕим саҕаланар. Сөп, ити курдук кэпсэтэн олоро тураммын дьэ маарыан саҕаланыытыгар эппитим ким харчытын үрдэтэр шанстааҕый диэн. Ким харчытын үрдэтэр шанстааҕый диэн. Билигин көрбүккүт маарыан биһиги саҕалыырбытыгар 300 тыһын ой тыһыынча. Арааһа не зря этэбин 300 киһи курдук этибитчи. Билигин буллаҕына 135 киһи. Хэп. 98% киһи үбүн-харчытын үксэппэт сатаан. Бу статистика. 98% киһи потребителлэр. Олоҕун устата потребитель. Кулут чаҕыр психологиятыттан хатаан тахсыбат. Ол иһин үбэ-харчыта суох буолан оннук олоруоҕа. Көрөҕүт, биллэрии бөҕөтө ыыппытын хас киһи аахпыта буолуой, хас киһи көрбүтэ буолуой. Ону таһынан Ол көрөн ааҕан бараннар өссө эбиитин туох дииллэрий? Харчыга ыйаммыт, харчыны хайаабыт диэн ити курдук атыннык толкуйдуу олороллор. Ол толкуйдара ити эһэ курдук, ол иҥэриилэрэ кинилэри хатаан ыыппат. Баар возможноһы хатаан туттубаттар, ылбаттар. Икки эрэ бырыһыан киһи аан дойдуга икки эрэ бырыһыан киһи саҥаны олоххо киллэрэр, харчыны оҥорор кыахтаах. Санаан көрүҥ билигин. Бу 139 киһиттэн лааҕыр миэстэтэ хааччахтаах. 80 эрэ киһини ылабын. Эн 98 бырыһыаҥҥа сылдьаҕын дуу, 2 бырыһыаҥҥа киирэҕин дуу? Оннук шанс. Билигин санаан көр, эн ханныкка сылдьаҕын? 2 бырыһыаҥҥа кып-кыраны булан көрөҕүн да, тоҕо аан дойдуга дьадаҥы элбэҕий? Тоҕо диэн? Ити хааччах иһиттэн сатаан тахсыбакка сылдьар. Өйүн-санаатын сатаан уларыппакка сылдьар. Потребитель санаатыгар олорор. Эбэтэр икки бырыһыаҥҥа киириэххин баҕарар буоллаххына, бастаан ыһыахтан даҕаны саҕала. Ыһыахха элбэҕи билиэҕин. Онтон ол кэнниттэн дьэ, тоҕо атын дойдулар үүнэллэрий-сайдалларый? Тоҕо диэн талары сатыыр буолан. Харчы диэн хараҥа диэн буолбатах буолан, харчы диэн сайдыы диэн өйдүүр буоланнар, харчы диэн саҥаны киллэрэр, харчы диэн эппиэтинэс, харчы диэн дисциплинэ, харчы диэн былааннааһын, аттарыы буоларын өйдүүр буоланнар. Эн ханнык бырыһыаҥҥа киириэххин баҕараҕыный? Ханнык бырыһыаҥҥа киириэххин баҕараҕыный? Ханаан көрдөххө, икки бырыһыан диэн кып-кыра мин онно эмиэ киирэбин дуу, суох дуу, хатаан аны өйдүөм суоҕа, хатаан киириэм суоҕа диэн өйдөбүл баар да. Оннукка быһаарыы биэриэҕим. Көрүн бу. Холобура, ардах дии. Ардах барыбытыгар түһэр. Оннук батта. Ардах барыбытыгар түһэр. Ол эрээри биһиги харчыны барытын ардах курдук хомуйуох хомуйарбыт наадата суох. Ардаҕы барытын тоһуйбаппыт ээ. Биһи бэйэбитигэр туттарбытын, үүнээйибитигэр кутарбытын дуу, суунарбытын, тараанарбытын дуу, аспытыгар дуу, хайыырбытын онно туттарбытын биэдэрэҕэ дуу, баахха дуу тоһуйан ылабыт. Батта. Ол оннук курдук. Аан дойдуга үп-харчы сүрдээх элбэх. Ол онтон бэйэм киэммин, туттарбын миэхэ наадалааҕын ылабын диэн. Манна хайдах даҕаны харчыны басыһыы буолбатах. Батта. Эбэтэр биэдэрэҕэ туттарбын ылабын дуу, эбэтэр буочука тоһуйабын дуу, эбэтэр баах тоһуйабын дуу, бэйэбэр уурунабын дуу, хаһаанабын дуу ууну. Икки бырыһыан диэн оччо аан дойдуга түһэр ардахтан эн бэйэҕэр бу ылыммытын сылдьар, ууруммутун сылдьар туттарга. Ол иһин ыйытабын, бу бизнес буолбатах, бу харчы туһунан. Эн ханнык бырыһыан ылынаҕын диэн. Биһиги аан дойду түһэр тугун барытын хайыырбыт наадата суох. Биһи бэйэбитигэр сөптөөҕү. Мгм. Хайдаҕый маннык чэпчэкитик киирдэ да хаччы диэн өйдөбүл оччоҕуна? Билигин тус консультациян төһөнүй сыаната 15 тыһыынча. Тус консультация сыаната 15 тыһыынча биир час. Билигин ханаан көрүн, мин эһиэхэ өссө бу биоһон үс дуу, түөрдэн алта дуу, 24 тыһыынчаҕа дуу, өссө 15 тыһыынча бэлэх оҥоробун. 15 тыһыынча сыаналаах өссө икки чаас оҥоробун. Ото 30 тыһыынчаны бэлэхтиибин. 30 тыһыынчаны бэлэхтиибин. Эбэтэр биир чааһын 15 тыһыынча төлөөҥҥүт тус консультация кэлиэххитин сөп. Разбордата. Мгм. Ыам ыйдааҕы тус консультация туолбута. Бэс ыйыгар ыһыах кэнниттэн бар миэстэ. Бэс ыйыгар илэ онлайн буолбакка эрэ илэ олорон сирэй көрсө олорон хайыахпытын сөп буолара буолуо, то көрүөхпүт онно. Ханна сылдьарбыттан баҕар Тааттаҕа таҕыстахпына видеонан эмиэ буолуоҕа. Мгм. Дьэ, крутой тэҥнэбил. Оннук. Ол иһин билигин быһаарыныта ылым. Хаһаастаах буолаҕын дуу? Эбэтэр халтай? түһэ турары, аан дойду сайда турарын барытын халтайга ыытан кэбиһэҕин дуу? Дьэ, инньэ диэн тураммын, махтал вебинарбар кыттыбыккар, бииргэ буолбуккар, истибиккэр, биллэриибин ылынан көрөҥҥүн кэлбиккэр, бириэмэ анаабыккар, ону таһынан өссө лааҕырбар дьарыктана кэлэргэр махтанабын. Көрсүөхпүт чугаһаата ыһыах буолара үс ый үс нэдиэлэ хаалла. Үс нэдиэлэнэн ыһыахха уже көрсөбүт. Билигин ыһыахха 200 200-тэн тахха киһи хас киһини онтон лааҕырга буоллаҕына билигин 20 22 киһи диэбиттэр бүгүн кыргыттар. Миэстэ лааҕыр киэнэ хааччахтаах, ыһыахха хааччаҕа суох, ыһыахха төһө баҕарар. Лааҕырга буоллаҕына хааччахтыыбын сөп, миэстэтэ аҕыйах. Ол иһин Дьэ, дьонноргутун аҕалан чэпчэтиилээх сылдьын, бизнескитин сайыннарын бу бүгүн кэпсээбит Галина Батюшкина уонна Фатима Степанова курдук үпкүтүн-хаччыгытын үрдэтэргэ эмиэ кэтэһин кинилэр хаһан олунньу буолар диэн кэтэспиттэрэ билигин номнуо ыам ыйа бүттэ, ыам ыйа бүтүүтэ эппит сыалларбытын толордубут, А точкаттан саҕаламмыт Б точкаҕа тиийдибит. Ону даҕаны бу онон үлэ түмүктэммэт, өссө салҕыы барыаҕа, тоҕо диэн бу билиилэр спираль курдук киһи салҕыы бу билиилэри куруук туттан тахса турар. Биирдэрэ туттан баран онон түмүктэнэн хаалбат. Куруук бу билиилэр көмөлөһө тураллар. Тус консультация бэс ыйдааҕы хаһан суруйтарабыт? Людмилаҕа Карамзинаҕа таххаарын дии кыргыттар, сөп? Аха, Анисия таххыаҕа эйиэхэ. Инньэ диэн түмүктүүбүт дьэ. Бүгүн ханнык инсайтар кэллилэр диэммин. Экзамен. Тугу өйдөөтүн? Туох харчы туһунан өйдөбүлүн уларыйда да? Харчыга сыһыан уларыйда да? Вебинар аата сөп түбэстэ да, харчы туһунан билбэтэххин биллин да? Мгм. Биллим. Дьэ билигин санаан көрүн, бу 2-3 чаас иһигэр маннык санаа уларыйар буоллаҕына, лааҕырга сэттэ күн иһигэр, ыһыахха 2 күн иһигэр хайдах курдук өссө Мгм. Билии ылыахпын баҕардым, сайдыахпын баҕардым. Вот. Билэн астынным, үөрдүм, махтанабын. Аха. Аны барыта дьарыктар буолуохтара. Онтон салҕыы атын дьарык эһиил сайын биирдэ. Биир сылы куоттараҕын дуу, мүччү түһэҕин дуу, эмиэ кредиккэ ыйанан баран сылдьаҕын дуу, эрэйдээх баайытык быста дьадайа олороҕун дуу, эбэтэр эбэтэр талыы, харчы диэн талыы, тугу талаҕыный? Мотивация сүрдээх угуйар аҕай оннук. Аҥардас мотивациянан киһи өр барбат эт. Аҥардас мотивациянан өр барбат. Ол иһин мин бу вебинардарга эрэ мотивациялыыбын, онтон дьарыктарга улаҕана онно олох ити көрдүгүт дии былааны барыта дисциплина. Дисциплина. Дисциплиналаах киһи сайдар. Ону дисциплина туһунан өссө быһаарыытын биэриэҕим. Үгүс киһи дисциплинаттан куттанар, олох маршировка курдук аны. Дисциплина диэн оннук буолбатах. Саҥаны иһиттим харчы туһунан. Аһа. Тоҕо харчыта суох олороргутун биллигит да? Тоҕо кыһалҕаҕа олороргутун? Тоҕо кредиттэн кредиккэ киирэргитин, тоҕо ипотекаттан ипотекаҕа, тоҕо үпкүт-харчыгыт кэлэн испэтий? Тоҕо диэн манна сылдьар мышление. Кулут, чаҕыр мышлениета. Оннукка иитиллибит буолан. Ис турукпун уларытыахпын баҕарабын. Оннук. Ис турук уларыйдаҕына биирдэ эрэ кэлэр. Ис туругу була ити кыргыттар курдук эмиэ уларытан. Олох үөрэ сылдьар буолар. Энергия сэниэ буолар. Аха. Дьэ, инньэ диэн тураммын, онно көрсүөххэ дылы. Мантан түүн сааһыланаарын, толкуйданаарын. Аһа. Аһа, махтанабын, наһаа үчүгэй вебинар иһиттим, өрүүтүн үрдүк таһымнаах вебинар иһиттим. Харчы туһунан эбии билии элбэҕи ыллым, махтал. Аһа. Өй-санаа кулут турук, аһа. Аһа, махтал, наһаа үчүгэй харчы туһунан уйулҕабын улаатыннаран иһиэхпин наада эбит. Оннук харчы емкаһа диэн баар. Харчы емкаһын улаатыннарыахпыт. Аһа, элбэҕи өйдөөтүм. Ис турукка үлэ наада бөҕө миэхэ. Вот Екатерина кэлээр, үлэлиэхпит. Мгм. Уонна аҥардас ис туругар буолбакка, үс киһи тирэҕин барытын үлэлиэхпит. Өйбүтүн, ис турукпутун уонна эппитин-сииммитин. Эт-сиин дьарыктара эмиэ баар буолуохтара. Үҥкүүбүт, йогабыт, ити барыта эт-сиин дьарыктара. Ону кытары куппутун астыннарыахпыт, оонньоон, күлэн, сынньанан уонна өйбүтүн Харчы туһунан олох ааҕыахпыт, суоттуохпут, аттарыахпыт, толкуйдуохпут. Мгм. Хойутаан көрбүттэр Ютубка таҕыстаҕына көрөөрүҥ. Аһа. Сөп, Зоя. Аһа, ис турук уларытааһыны миэхэ уларытыахпыт. Вот ол иһин үп-харчы киһи уйулҕатын кытары ыкса ситимнээх. Эп итини олох саамай главное өйдүөххэ наада. Дьэ, покаларын. Аныгыскы, аныгыскы көрсүөххэ дылы.